O hnyouv guotv biopv ndongc haaix zungv maiv haih buangv. Kungx mauv naaiv baamh gen nyei ga'naaiv maiv haih dingc liouh. Yiem maiv hnyouv koi nqoi bun aapv eix gunv. Yiem m'zing buatc nyei nyungc-nyungc ga'naaiv yaac maiv haih wuonv. O hnyouv guotv biopv ndongc haaix yaac maiv haih gauh. Kungx mauv lorz hamv nzauh eix yaac oix mauv duqv daaih orn hnyouv. Baamh gen nyei ga'naaiv buangh nzoih hnyouv guotv. Biopv ndongc haaix biopv zuqc hnyouv yaac kungx-kungx maiv maaih njien-youh. Mangc gaax koi maiv maaih wuom-dopv haih buangh. Naaiv koi hnyouv yaac daaih wuom maiv haih gauh taux hnyouv. Gorngv maiv duqv zinh nyaanh zingh naaiv lungh ndiev, mv baac lingh wuonh zuqc daic. Gorngv hnyouv guotv biopv ndongc haaix yaac maiv haih buangh. Tov oix tov meih bangc yaac oix zuqc yangh gan Ziouv Yesu. Weic zuqc Ziouv benx naaiv diuh yungz maengc wuom. Gorngv maiv duqv horpc liuz, meih yaac se yaac maiv zuqc nqaang. daaih zipv duqv gorngv koi hnyouv zipv Ziouv daaih. Gorngv meih duqv buangh Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, meih cingx hiuv naaiv hnamv maiv jaax-zinh haic. Tin-Hungh nyei hnamv haic, Ziouv maengc gengh orn mbuo hnyouv, haih goiv yienx ziangh maengc bun meih laengz. Dauh dauh dongh maaih guon kouv, zuqc benx Saadaan nyei nouh, gorngv bieqc lorz Yesu, Ziouv haih tengx ninh, bungx nqoi ninh zipv siang maengc. Dauh dauh dongh maaih guon kouv, zuqc benx Saadaan nyei nouh, gorngv bieqc lorz Yesu, Ziouv haih tengx ninh, bungx nqoi ninh zipv siang maengc. Gorngv meih duqv buangh Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, meih cingx hiuv naaiv hnamv maiv jaax-zinh haic. Tin-Hungh nyei hnamv haic, Ziouv maengc gengh orn mbuo hnyouv, haih goiv yienx ziangh maengc bun meih laengz. Gorngv meih duqv buangh Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, meih cingx hiuv naaiv hnamv maiv jaax-zinh haic. Tin-Hungh nyei hnamv haic, Ziouv maengc gengh orn mbuo hnyouv, haih goiv yienx ziangh maengc bun meih laengz. Haih goiv yienx ziangh maengc bun meih laengz. Maiv dungx bingx zuiz yiem gu'nyuoz hnyouv. Waaic nyei jauv se hnangv zungv domh ndiangx, dongh haih gaeqv jienv mba'hnoi maaih bun diuh taux gaengh zuangx. Maiv dungx bingx jienv zuiz yiem lingh wuonh. Zuiz se zoux hnangv yietc zungv domh hmeiv, haih mbiorngz jienv meih nyei maengc, meih haih goiv biangh ziangh biouv. Gorngv bun zuiz hlo jienv faaux, oix dorh baengc daaih hoic meih. Se gorngv meih bun zuiz hlo dingc, haih sutv ndutv meih nyei maengc. Meih oix biaux ndutv meih zuiz nyei fai? Oix zuqc nyiemc zuiz bun Ziouv Yesu, liuz meih nyei maengc cingx aengx haih nqoi biangh ziangh biouv. Gorngv bun zuiz hlo jienv faaux, oix dorh baengc daaih hoic meih. Se gorngv meih bun zuiz hlo dingc, haih sutv ndutv meih nyei maengc. Oix zuqc nyiemc zuiz bun Ziouv Yesu, liuz meih nyei maengc zingh aengx haih nqoi biangh, ziangh biauv yietc liuz. Oix zuqc longc hnyouv zaqc taux Tin-Hungh nyei hnamv, haaix dauh jiez gorn samv mangc, orn mbuo nyei maengc dunh yunh, bun siang-maengc yaac tengx hnyouv qaqv jiez daaih. Ziouv nyei en jangx haic, zuqc daic weic njoux yie maengc. Yiem lingh wuonh zuqc Saadaan zoux ziouv gunv nzaeng, cingx daaih la'kuqv maiv ceng taux Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv. Longc ziangh maengc gan nzengc naaiv baamh gen, cingx maiv haih duqv en yiem henv kungx maaih nzauh hnangv. Ih zanc maiv hnangv zinh ndaangc, meih nyei hnyouv maaih cing-nzengc, za'gengh ei nzengc lungh ndiev. Waaic nyei jauv bieqc daaih zoux ziouv gunv jienv, yaac maiv haih zoux dienc, yiem hnyouv cingx maiv maaih qaqv. Oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Njoux Ziouv Yesu, Ziouv yaac yiem naaiv zuov jienv korv-lienh meih nyei ziangh maengc. Maiv dungx ngaih weic haaix dorngx jauv mingh go, tov meih gaanv nzuonx daaih haih taaih Ziouv nyei njang-laangc. Ih zanc maiv hnangv zinh ndaangc, meih nyei hnyouv maaih cing-nzengc, za'gengh ei nzengc lungh ndiev. Waaic nyei jauv bieqc daaih zoux ziouv gunv jienv, yaac maiv haih zoux dienc, yiem hnyouv cingx maiv maaih qaqv. Oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Njoux Ziouv Yesu, Ziouv yaac yiem naaiv zuov jienv korv-lienh meih nyei ziangh maengc. Maiv dungx ngaih weic haaix dorngx jauv mingh go, tov meih gaanv nzuonx daaih haih taaih Ziouv nyei njang-laangc. Yie gengh korv-fiqv ziangh hoc jiex daaih, dongh Ziouv bun taux yie nyei siang-maengc zorqv maiv haih nzuonx. O Yesu, yie kungx zoux maaih ziangh horngh, maiv oix muangx Ziouv nyei waac, mauv nyaanh mengh hoc mengh dauh, bun nzengc ziangh hoc ganh naaiv. maaih ziangh maengc nyei ziangh hoc, yie oix longc ziangh hoc yiem naaiv weic zoux Tin-Hungh nyei gong. Yie gengh zien hnamv zoux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv korv-lienh, tov Ziouv korv-lienh goiv yienv yie maengc. Haaix nyungc maiv benx, tov Ziouv tengx yie guangc nqoi, bun yie hnoi-hnoi buangh nzoih Tin-Hungh nyei hnamv. Jiex mingh tov gan. Tin-Hungh bun yie maaih ziangh maengc nyei ziangh hoc, yie oix longc ziangh hoc yiem naaiv weic zoux Tin-Hungh nyei gong. Yie gengh zien hnamv zoux Ziouv nyei gong. Baengh orn ndorm, baengh orn fai mienh muoz. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo ih ndorm aengx duqv buangh yiem naaiv Tin-Hungh nyei biauv. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo aengx duqv wuic buangh naaiv. Ninh zipv mbuo yietc zungv mienh muoz doic caux yiem naaiv zoux leiz-baaix nyei fai yiem biauv zoux nyei fai yiem jauv zaangc nyei, ih ndorm ninh zipv mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ninh wuov, hnangv jangx gorngv kuv fienx mbuo a'hneiv haiz mv baac nzauh nyei fienx se a'duqv zipv mv baac nduov. Hiuv duqv gorngv maaih mienh maaih deix hiuv, maaih deix mv hiuv, maaih wuov zoux la'nauv se Tin-Hungh duqv dorh nzuonx caux ninh yiem oc. Wuov, 5 hlaax nyei, gorngv yie an dorngx mingh oc, 5 hlaax saeng-luoqc an dorngx mingh liuz nor, tov zuiz nduov. Tin-Hungh dorh ninh nzuonx biauv yiem 5 hlaax saeng-luoqc. 21 naaiv oc. Liuz nor, liuz mbuo dangh mbuo hiuv duqv gorngv norm qangx naaiv aqc nyei, weic zuqc doix zuqc maaih baengc camv nyei qangx naaiv nor, hmuangv doic ninh mbuo yaac mv mauv gorngv mbuo yietc zungv haih mingh nzengc, mv baac se daaih dongh haih mingh wuov deix mingh, maiv haih mingh wuov deix mv haih fungc zoux yiem biauv daux gaux oc. Jangx taux hmuangv doic hiuv duqv gorngv nyungc qangx naaiv haaix dauh buangh zuqc yaac aqc nyei nyungc qangx naaiv oc, benx nzauh nyei qangx naaiv, tov mbuo mienh muoz jangx taux domh norm mbuo nyei hmuangv doic, domh mienh mbuo fu'jueiv caux naaic mbuo loz mbuo ziex dauh oc. Mbuo jangx taux ninh mbuo dongh ziouc bun mbuo mv haih mingh mv baac jangx weic daux gaux weic ninh mbuo oc, yaac daux gaux bun norm biopv se nyei yienh yaac haih nyungc-nyungc cuotv daaih doix-diuc nyei Tin-Hungh nyei za'eix oc. Jangx jauv oc. Naaiv 5 hlaax nyei saeng, yie ganh maiv longc maeqc tov zuiz nduov. Hnangv jangx gorngv zinh ndaangc nor, mv zeiz gorngv jaiv sin nyei waac, mv baac mbuo haiz gorngv mienh wuov ndie-sai zoux mbuo njormh camv nzunc naaic, mbuo haiz mongc ndongv camv nyei, mv baac ih zanc naaic, yie ganh mv baac haiz gengh mongc ndongv camv nyei, tov zuiz oc. Nduov zeiz nyei, nduov domh nauz nyei biopv se hnoi 5 hlaax nyei 16 naaiv oc. Liuz nor, ninh mbuo naaic gorngv ninh mbuo jiez gorn koi zoh bun mienh mangc naaiv 6 mong mingh taux 10 mong bienx. Liuz nor zoux leiz-baaix 10 mong bienx mingh taux 12 mong bienx. Yiem huaav Greenwood wuov oc, wuov ngaanc Renton Mbong wuov, yiem naaic zoux baac leiz-baaix nor, ninh mbuo dorh domh nauz nyei sei jiex nor naaiv norm ndau touv naaiv, ndau deic naaiv, yiem naaiv nor 2 mong mingh taux 2 mong bienx oc. Liuz nor, ninh mbuo maaih domh luotc tengx dorh jauv daaih nor, tov mbuo yietc zungv dongh haih mingh wuov deix doix jienv naaic se benx Tuesday mv bei, Wednesday aqv. Wednesday nor hiuv duqv gorngv, hnangv jiex gorngv naaic mbuo ninh mbuo mv mauv gorngv mbuo dauh dauh haih mingh duqv nzengc, weic zuqc zoux gong hnoi nor, mv baac laengz zingh dongh haih mingh deix tengx jienv mingh oc, orn hnyouv hmuangv doic. Oc, hnangv nor, jiex daaih domh nauz nyei jauv maaih hnyouv fai bungx ndortv. Liuz nor jiex daaih aengx hiuv duqv gorngv mbuo saan ninh box mbuo, bun mbuo hiuv camv norm leiz-baaix oc. Jangx jienv hiuv duqv gorngv aengx maaih lauh deix nyei, mv baac weic zuqc mbuo dauh dauh mbuo tengx jangx maaic gong nor, mbuo zuqc tov dingh gong hnoi ndaangc lauh deix nyei nor, tov dongh mv gaengh duqv tov deix, mv gaengh dingc hnyouv mingh deix, tov mbuo dingc hnyouv oc. Ih hnyangx mbuo hnangv saan gorngv nor, mbuo juangc jienv m'sieqv m'jangc caux hmuangv doic, mbuo benx gapv benx hmuangv doic nyei camping, mbuo seix nzunc mangc gaax hnangv nor oc. Tov Tin-Hungh dorh jauv hiuv duqv gorngv maaih deix nziex gamh nziex deix baengc nyei jauv nziex mv nangc bungx laangc mingh, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ih zanc nor se hnamv daaih gox baan nor nzengc mbuo baqv nzengc mi'aqv, ndie-nqaeqv baqv nzengc mi'aqv, mv baac se deix dengv ih baac jienv nduqc norm baan oc. Liuz nor mv baac tov Tin-Hungh tengx hnamv daaih mbuo yiem gorx-biauv yaac hiuv duqv mienh muoz kouv aqv. Mbuo mienh muoz mv hiuv hnangv yie nor haiz hnangv jangx gorngv haiz zunv duqv taux wuov mingh buangh mingh nziaauc laaix deix cuotv deix ga'nyiec ga'kauv oc. Liuz nor jangx jienv oc, naaiv 8 hlaax 13 mingh lorz 15 naaiv se gorngv dongh meih mbuo dingc hnyouv mingh mv baac mv gaengh juangc fai maaih hnyouv waac naaic tov buangh saan oc. Liuz, domh nauz jiez waac daaih gorngv bun mbuo hiuv taux wuov i hmuangv nyei wuic, dongh yiem Taiv-Guoqv, Jaav-Zei Guoqv wuov ninh mbuo aengx jiez gorn aengx tov mienh muoz fongc horc ga'naaiv dongh hnangv mbuo hnyangx-hnyangx jiex daaih i buo hnyangx zoux nzunc mbuo mienh muoz fongc horc ga'naaiv daaih ninh mbuo daaih yiem naaiv church maaic liuz duqv deix baav zinh mingh tengx dengv Tin-Hungh nyei gong oc. Jiez gorn naaiv dinh norm leiz-baaix jiez gorn zipv mienh muoz nyei ga'naaiv dongh maaih haaix nyungc dongh hnangv jiex daaih yaac hnangv mv zuqc gorngv muonc mbuo hiuv duqv nyei haaix nyungc dongh wuov mbuo maaiz siang nyei longc mv zuqc fai dongh haaix nyungc buatc se longx nyei nor, mbuo fongc horc bun Tin-Hungh liuz, maaih haaix nyungc naaic nor tov mingh buangh domh nauz oc. Liuz jiex daaih, mv maaih tov zuiz, mv maaih wuov m'sieqv dorn nyei wuic nyei fangx, mv baac maaih deix baav m'jangc dorn nyei nangv nyei, bun mbuo mangc gaax ndaangc, bun mbuo mbenc mbuo hnyouv bieqc naaiv 8 hlaax mbuo mingh nyei family camping oc. naaiv mbuo daux gaux oc, mbuo zorqv norm ziangh hoc bun mbuo nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh meih ih ndorm bun yie mbuo yietc zungv aengx duqv sin zaangc henv nyei haih nyie daaih maaih qiex tauv, duqv siang nyei hnoi, duqv mba'hnoi ziux njang bun yie mbuo. Laengz zingh meih dunh yunh nyei Tin-Hungh, meih za'gengh longx haic bun yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex bun yie mbuo longc naaiv norm ziangh hoc fu-sux meih, ceng meih, taaih meih, bun meih nyei mbuox duqv zipv yietc zungv njang-laangc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Zaangc Diex bun yie mbuo nyei hnyouv bungx nqoi, za'gengh longc nzengc hnyouv ceng meih, yaac bun yie mbuo nyei hnyouv duqv Ziouv Zaangc Diex nyei Singx Lingh dorh yie mbuo, bun yie mbuo haih duqv haiz nyei Ging-Sou nyei waac, duqv baaux nyei nzung yietc zungv benx ndaang nyei qiex yiem Ziouv Tin-Hungh nyei m'normh, yaac tengx yie mbuo haiz nyei yietc zungv bun Singx Lingh tengx yie mbuo haih dorh mingh longc yiem yie mbuo ndau muonz nyei maengc. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex oc. Tov zorqv norm ziangh hoc an yiem Ziouv nyei buoz, ceng meih, taaih meih. Ih zanc yie hnangv naaiv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo aengx duqv nzuonx daaih juangc jienv ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Da'yietv mbuo baaux yiem 158 oc. Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem oc. Tin-Hungh ninh bun mbuo lengc jeiv haic nyei lingc bun mbuo dauh dauh se lengc jeiv haih longc ninh nyei mbuox daux gaux, dengv ninh nyei mbuox yiem nyungc-nyungc norm-norm qangx, dongh mbuo haih duqv buangh aqc nyei fai njien-youh nyei qangx yietc zungv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Naaic se lengc jeiv haic nyei lingc dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei. Naaic mbuo yietc zungv souv jiez sin juangc jienv baaux nzung oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun Tin-Hungh nyei waac naaic gaax mbuo. Tin-Hungh gorngv, Yie bun lingc meih gengh maiv zeiz fai oc? Mbuo zuqc jangx jienv naaic. Haaix zanc mbuo buangh zuqc haaix nyungc aqc nyei qangx, mbuo mv zuqc liemh zeih zorqv phone daaih mingh tov lorz dauh lorz dauh, mv baac mbuo caux Tin-Hungh da'yietv oc naaic, dongh Tin-Hungh naaic mbuo nyei aengx caux mbuo yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun ziangh lingc mbuo dauh dauh se dengv ninh nyei mbuox hnangv nyungc-nyungc mbuo haih duqv hingh jiex oc. Hnangv naaic aengx baaux da'nyeic diuh yiem 159 oc. Korv-lienh yie wuov dauh Zaangc Diex oc. Kungx maaih nduqc dauh hnangv korv-lienh mbuo. Mbuo nyei maa, mbuo nyei die ninh mbuo korv-lienh mbuo, mv baac maiv ndongc Tin-Hungh nyei korv-lienh bun mbuo wuov camv jiex oc. Bun yie, yie korv-lienh nyei fu'jueiv, mv baac yie mv haih hnangv Tin-Hungh. Ninh mbuo zoux dorngc naaiv gorngv, Ov, se bieqc naaiv, ninh mbuo daaih mv muangx nyei waac. Mv baac Tin-Hungh ninh zanc-zanc korv-lienh mbuo, mv gunv mbuo maiv muangx waac, mv baac ninh corc se hnamv mbuo, norm-norm qangx ninh corc se caux mbuo yiem oc. Korv-lienh yie wuov dauh Zaangc Diex, mbenc mbuo nyei hnyouv weic fongc horc Tin-Hungh, dongh mbuo maaih nyei oc. Maiv zeiz kungx zinh nyaanh yaac mbuo nyei ziangh hoc fai mbuo nyei norm-norm qangx dongh mbuo haih maaih ziangh hoc haih zoux duqv nyei oc. Amanda, meih tengx daux gaux weic fongc horc fai? Yie mbuo daux gaux oc. O yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh haic meih Ziouv bun yie mbuo za'gengh duqv nzuonx taux naaiv Ziouv nyei singx dinc. Yiem haaix yaac zeiz Ziouv nyei singx dinc, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo yiem baamh gen yie mbuo qiemx zuqc guanh, qiemx zuqc laanh dengv laanh, laanh tengx laanh, bun yie duqv nzuonx taux naaiv daaih, ih zanc yie mbuo duqv juangc jienv fu-sux meih. Ziouv Yesu aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo da'yietv yie mbuo oix zuqc fu-sux, fongc horc yie mbuo nyei ziangh maengc, yie mbuo za'gengh ziepc zuoqv bun meih. Mv baac da'nyeic yie mbuo oix zuqc fungx dongh wuov Ziouv nyei buonc zinh nyaanh dongh ceix en ceix fuqv bun yie mbuo winh nzuonx zoux meih nyei gong, dorh nzuonx zoux Ziouv nyei gong. Maaih ziex dauh mv gaengh hiuv duqv meih yiem naaiv lungh ndiev jangv haic. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo ziepc zuoqv nyei yaac muangx Ziouv nyei waac, yaac tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun Ziouv nyei naamh nyouz dongh qiemx zuqc nyei deix. Yaac dongh zoux mv gaengh taux buonc, tov Ziouv orn hnyouv ninh mbuo, koi hnyouv qaqv yaac ceix fuqv bun ninh mbuo, bun ninh mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei jorm hnyouv hoqc jienv mingh. Yie mbuo laengz zingh, yie mbuo koi yie mbuo hnyouv, yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Kuv fienx gormx lungh ndiev oc. Ziouv Tin-Hungh haih daaih siepv taux ziangh hoc dongh Tin-Hungh nyei kuv fienx za'gengh gormx lungh ndiev, dongh wuov ninh hnamv nyei mienh, dongh ninh bun qangx bun mienh goiv hnyouv nyei ziangh hoc taux oc. Ziouv Yesu, mbuo oix zuqc mingh zuqc kuv fienx, mbuo zuqc mingh hiuv duqv Ziouv nyei mienh. Tov jiez sin juangc jienv baaux nqa'haav laai diuh nzung orqc. Mbuo yiem seix zaangc se mv zeiz hnoi-hnoi duqv njien-youh ei mbuo nyei hnyouv orqc. Nzunc baav mbuo muangh aqc nyei qangx, nzunc baav mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv mbuo mingh dorngc, ei maiv pien Tin-Hungh nyei za'eix, mv baac jangx jienv Tin-Hungh caux se hnamv mbuo, bun qangx mbuo orqc. Kuv fienx bun mbuo haih dorh mingh longc yiem mbuo ndorm muonz nyei maengc oc. Tov zuiz ih ndorm nzunc-nzunc faaux naaiv lauh aqv, 10 lengh hnyangx aqv, mv baac yietv faaux daaih nor daaih haiz sin-zinx nyei oc, haiz gorngv hingv oc, haiz haaix jangx nzuih zinx jienv gorngv mv junh yaac gorngv mv cuotv. Tov zuiz. Ndau wuov muangx gorngv dorh nzung 10 lengh hnyangx faaux daaih, haaix zanc yaac haiz cin-zinx nyei. Muangx aqv naaiv pou-tong nyei, bun cing gorngv meih za'gengh benx mienh, meih mv zeiz robot, mv zeiz ndau wuov mbuo zoux daaih nyei, mv haih ndau wuov hiuv duqv gamh nziex fai mv hiuv duqv nyaiv nyei ndau wuov ga'naaiv nor, zeiz benx ndau robot mbuo zoux daaih. Yie ganh zungv fih hnangv nyei, njaaux sou nyei 30 hnyangx, baac cin-zinx nyei jauv naaiv pou-tong nyei. Yietc nyungc laengz zingh Tin-Hungh maaih mv norm ga'naaiv tengx torngv jienv ndau wuov, yie nqa'haav cin-zinx nyei cing-mborqc dongz mv baac mbuo mv buatc. Ok, laengz zingh haic oc. Ndau wuov benx longx haic nyei qangx bun mbuo aengx duqv buangh doic. Norm-norm hnoi, norm-norm qangx mbuo buangh doic se benx Ziouv Tin-Hungh ganh nyei za'eix. Weic zuqc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh mbenc daaih nyei hnoi, norm-norm hnoi zungv longx, norm-norm hnoi zungv mv maaih dongh wuov zioux fai mv maaih ndau wuov nyei houv nyei waac. Tin-Hungh ganh hnangv nor ndau wuov zeix daaih, ninh ganh hnangv nor bun paaiv daaih. Longx hnyouv haic ndau wuov nyei a'ndorm buatc ndau wuov nyei fu-zanx tengx ziux deix fangx gorngv taux m'jangc dorn nyei wuic fai m'jangc dorn mingh buangh doic wuov. Ih zanc mbuo tiuv daaih zipv ndau wuov nyei i hmuangv caux jienv mingh, se weic zuqc mbuo juangc jienv yiem mv norm aqc nyei qangx, yiem mv norm ndau wuov nqaeqv wuon-baengc, simv wuon-baengc nyei qangx, zoux bun mbuo gengh kouv, zoux bun lungh ndiev lunc yiem ziex nyungc ziex norm dorngx liuz, bun qangx mienh muoz mingh jiu tong deix, mingh cuotv qaqv deix, mingh nziaauc deix. Ei ndau wuov mbuo saengv Ziouv gorngv nyei waac nor, ih zanc ninh mbuo hnamv jienv mbenc jienv taux naaiv 6 hlaax jomc aeqv, ninh mbuo oix koi mbuo nyei naaiv saengv nzengc aqv. Hnangv nor dongh wuov ih zanc a'ndorm yie mangc wuov Doctor Fauci ndau wuov nyei CDC nyei gorn caux jienv ninh mbuo zaah baengc nyei gorn, ninh mbuo aengx caangh laangh taux gorngv dongh baqv liuz ndie-nqaeqv nzoih wuov deix, ninh mbuo zungv gorngv taux gorngv mv zuqc buang ndau wuov mv kuaaiv ndie. Ih zanc ninh mbuo zungv caangh laangh jienv taux hnangv nor, liuz ninh mbuo oix dorh deic-bung bieqc da'nqaang dongh wuov mbuo mv zuqc buang nzuih, mv zuqc buang mba'zorng wuov nyei ndie. Hnangv nor ih zanc ninh mbuo caangh laangh jienv gorngv 6 hlaax jomc oix bun ninh benx duqv nor, taux wuov mbuo hnamv jienv mangc gaax. Se gorngv gengh hnangv nor benx duqv nor, mbuo jiu-baang mienh mbuo yaac gunv bungx laangc da'nqaang daaih zoux leiz-baaix. Liuz aeqv, mbuo ganh mv gunv janx hnangv nor gorngv, baac mbuo ganh ging deix hnyouv, mbuo ganh mbungh deix simv deix, mbuo ganh gauh longx deix nyungc. Maaih deix mienh muoz-doic duqv buatc taux gorngv ndau wuov nyei norm-norm leiz-baaix ndorm, naaiv Sunday naaiv norm leiz-baaix juqv norm, ndau wuov Kaeqv Fuqv fin-saeng mbuo, Lai Jiem fin-saeng mbuo, ninh mbuo mbenc duqv yietc norm, yiem ndau wuov mbuo Iu-Mienh dienx taaih nyei zaamc wuov, bun mienh bieqc mingh njaaux camv nyungc nyei yiem wuov leiz-baaix ndorm nor, yie njaaux taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, dongh wuov oix bieqc mangc wuov deix, bieqc ndau wuov Mienh Radio fai Iu-Mienh dienx taaih, bieqc mingh haih duqv zimh gan jienv mangc jienv mingh. Bieqc wuov norm leiz-baaix yie oix lengc jeiv nyei gorngv taux buang liouh nyei jauv. Weic haaix diuc maaih buang liouh yiem hmuangv doic gu'nyuoz? Dorng jaa daaih maaih auv maaih nqox mi'aqv, mv baac zoux haaix nyungc aengx maaih buang liouh nyei sic? Naaiv yie oix dorh mbuo mangc taux ndau wuov nyungc baav nzungh benx cuotv daaih zoux bun mbuo maaih buang liouh. Ih ndorm nyei zunh doz waac se bieqc siang-hoc dauh gorngv taux gapv-jaaix caux Tin-Hungh. Gapv-jaaix caux Tin-Hungh. Naaiv benx nqa'haav laai norm hoc-dauh dongh wuov mbuo juangc jienv mangc. Nor yie maaih camv nyei liuz aeqv, maiv haih zoux yietc nzunc gorngv duqv nzengc, bun nqoi daaih zoux i borqv. Zien-zien nor buo borqv gauh horpc, mv baac ndau wuov nyei soqv daaih longc benx i borqv. Ih ndorm mbuo mangc ndau wuov nyei daauh borqv fai part one. Liuz aeqv, jiex mingh norm leiz-baaix mbuo mangc da'nyeic borqv liuz aeqv, ziangx aqv, dongh gorngv taux ndau wuov ziangh maengc nyei gapv-jaaix, yie duqv bun paaiv daaih bun taux mbuo hoqc hiuv camv yiemc nyei. Mv yiemc nyei gapv-jaaix se yietc norm dongh wuov gauh longc jienv jiex nyungc-nyungc, weic zuqc Tin-Hungh ninh benx maaih yietv maaih nyeic nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh zeix daaih nyei nyungc-nyungc naaic oix zuqc maaih horpc bouc doix-dangc yaac oix zuqc ndo wuov nyei yiem horpc hnangv wuov Tin-Hungh zeix daaih wuov. Hnangv naaic gapv-jaaix caux Tin-Hungh yiem ih jaax hnoi mienh njaaux nyei jauv gengh pioux camv haic, pioux camv. Maaih deix zunh doz mienh camv dauh nyei juangc jienv yietc norm domh horqc dorngh mingh hoqc ziangx cuotv daaih, yietc dauh yietc nyungc njaaux, yietc dauh yietc nyungc sienx, yietc dauh zoux yietc nyungc gong. Zungv mv fih hnangv. Mv gunv juangc norm horqc dorngh, juangc guanh fin-saeng cuotv daaih, juangc buonv Ging-Sou doqc, mv baac njaaux nyei jauv, sienx nyei jauv yaac mv fih hnangv. Mv deix naaiv daaih benx ndo wuov pou-tong nyei jauv bun mbuo baamh mienh duqv hiuv. Dorh deix waac naaic daaih tengx mbuo corng ndaangc oc. Ndo wuov nyei mienh muoz-doic guenx yie taan Ging-Sou nor, loc, ndo wuov dorh deix waac naaic daaih tengx mbuo corng, tengx mbuo mbenc hnyouv. Gapv-jaaix caux Tin-Hungh se mv zeiz mbuo baamh mienh ganh dingc daaih, mv zeiz mbuo baamh mienh ganh jiez gorn daaih, mv baac benx Tin-Hungh ganh bun paaiv, Tin-Hungh ganh bun dunx. Se gorngv mbuo zaah mangc nyungc-nyungc naaic maaih ndo wuov yietc nyeic longx gau. Yietc nyungc yietc nyungc biangh naaic, yietc nyungc biangh ninh maaih ninh biangh nyei setv. Ninh yietv nqoi normh daaih, mv nyungc biangh nyei setv naaic ninh nyei normh naaic ndo wuov maaih mbu'ziex caax, mbu'ziex waeqc, ndo wuov ninh aengx nqoi deix nyei caax. Maaih ziangx yietc nyeic, ndiangx yaac fih hnangv nyei. Ndo wuov nyei haaix nyungc ndiangx naaic ninh nyei fim hnangv haaix nor yiem, ninh nyei nquaah hnangv haaix nor cuotv, ninh nyei nzungh hnangv haaix nor mingh naaic ninh maaih ziangx ninh nyei ndo wuov yietc nyeic. Liuz wuov mbuo aengx mangc taux ndo wuov lungh ndiev. Mangc taux lungh ndiev naaic Tin-Hungh ganh gunv jienv. Tin-Hungh ganh gunv jienv. Se gorngv mbuo mv norm lungh ndiev naaiv mv maaih mba'hnoi ziux nor, lungh ndiev nyei nyungc-nyungc mv maaih yietc nyeic. Maaih ziex norm hlo haic nyei, meih haih zong yie, yie zong meih, meih nziangc yie, yie nziangc meih. Tin-Hungh bun mba'hnoi ziux daaih yuonh nyei gormx lungh ndiev. Mba'hnoi yaac mv ba'laqc jorm jiex ndaangc, mv ba'laqc namx jiex ndaangc. Mbuo yiem mv norm lungh ndiev yaac mv ndengc zaqc nyei yiem, yaac mv zeiz domh ndo wuov nza'hlengx nyei yiem, mv baac yiem Tin-Hungh kengx duqv horpc. Hnangv naaic Tin-Hungh gengh maaih yietv maaih nyeic. Mbuo mangc ninh zeix lungh zeix ndau, da'yietv hnoi ninh zeix haaix nyungc, ninh mbuox ziangx mbuo. Da'nyeic hnoi zeix haaix nyungc, ninh mbuox ziangx mbuo. Zeix taux mbuo mienh da'luoqc hnoi. Hnangv naaic mbuo mangc Ging-Sou, mangc ndo wuov seix zaangc nyei jauv, ziex nyungc mbuo buatc Tin-Hungh gengh benx maaih yietc nyeic nyei Ziouv. Liuz aeqv, mbuo baamh mienh mbuo zuqc hoqc maaih yietc nyeic nyei yiem horpc caux ndo wuov Tin-Hungh. Gapv-jaaix Tin-Hungh dingc daaih bun mbuo mienh maanh, mv zeiz weic Tin-Hungh. Nyungc-nyungc Tin-Hungh mbenc daaih se weic bun mbuo duqv longx. Hnangv domh mienh mbenc bun fu'jueiv naaic, domh mienh mbenc longx jiex nyei bun fu'jueiv. Aeqv, Tin-Hungh mbenc bun mbuo baamh mienh nyei diuh diuc leiz, nyungc-nyungc gapv-jaaix, nyungc-nyungc mou zeiv naaic weic bun mbuo duqv longx. Tin-Hungh ganh ninh maaih nzoih nyungc-nyungc, ninh mv qiemx zuqc yietc nyungc. Mbuo baamh mienh qiemx zuqc Tin-Hungh mbenc yietc nyeic bun mbuo hnangv. Ging-Sou yaac maaih ziex norm dorngx gorngv taux Tin-Hungh benx cing-nzengc, dunh yunh, njang-laangc. Tin-Hungh za'gengh cing-nzengc yietc diemv yietc waeqc zuiz la'hlopv nyei jauv maiv maaih yiem ninh, maiv haih yiem ninh, yiem ninh mv duqv, weic zuqc ninh za'gengh cing-nzengc haic. Waaic nyei jauv naaic maiv haih taux fatv Tin-Hungh yietc dangh. Liuz yaac mv zeiz Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Liuz aeqv, Tin-Hungh za'gengh dunh yunh, nzoih zunh nzengc. Aeqv, Tin-Hungh buangv nzengc njang, buangv nzengc njang. Tin-Hungh yiem haaix, njang yiem wuov. Hnangv naaic yiem tin-dorngh, tin-dorngh naaic mv maaih lungh hnoi, mv maaih lungh muonz, weic zuqc Tin-Hungh njang benx njang ziux jienv. Mbuo qiemx zuqc bueix njormh se weic zuqc mbuo mv norm orv sin maaih mau, maaih kouv, maaih nyanc, mbuo zuqc maaih bungx, mbuo zuqc maaih bueix njormh. Njang hmuangx se gunv taux mbuo maaih sin maaih orv nyei mienh hnangv. Tin-Hungh benx njang, Tin-Hungh mv maaih yaac aax hmuangx. Liuz aeqv, Tin-Hungh benx mbuo horpc zuqc mengh baeqc ninh nyei fiem-fingx, mengh baeqc ninh nyei eix leiz. Mbuo mv haih zoux mv nzengc, mv baac mbuo zuqc ei jienv zoux, dongh wuov mbuo haih zoux duqv taux nyei dorngx. Ging-Sou mbuox mbuo yiem Nzamc Leiz-Latc, yiem Nzamc Leiz-Latc 7 zaang 12 mingh taux 14. hnangv nor mbuox mbuo, Se gorngv meih mbuo zuangx mienh muangx naaiv deix leiz-latc, yaac ziepc zuoqv nyei ei jienv zoux. Ninh nyei jiez gorn waac mbuox mbuo, se gorngv, janx waac nor hnangv if. If naaic ninh benx condition. Naaiv ninh benx conditional nyei clause. Ninh ndaangc mv deix jauv haih benx cuotv naaic ninh oix zuqc maaih mv nyungc benx cuotv, liuz mv nyungc cingx daaih haih benx cuotv zorpc duqv. Se gorngv mv nyungc mv benx nor, mv nyungc ninh mv haih benx wuov nyungc. Cingx daaih nduov wuov maaih dongh, se gorngv meih mbuo zuangx mienh muangx naaiv deix leiz-latc yaac ei jienv ziepc zuoqv nyei zoux, ei jienv zoux, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ziouc hnamv meih mbuo, ziux ninh caux meih mbuo nyei ong-taaix laengz nyei ngaengc waac. Se gorngv mbuo muangx haiz, mbuo hiuv liuz, mbuo yaac ziepc zuoqv nyei ei jienv naaic zoux, Tin-Hungh cingx daaih nduov wuov nyei zoux dongh wuov ninh laengz bun mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv nyei buonc, dongh ninh laengz nyei waac wuov, mbuo cingx daaih maaih buonc duqv zipv. Tin-Hungh laengz ziangx mbenc ziangx nyei, mv baac se gorngv mbuo mv zoux mbuo nyei buonc, mbuo mv duqv zipv. Tin-Hungh mbenc ziangx wuov, mbuo mv duqv zipv. Yietc nyungc hungh hec nyei oc. Mienh mbenc hnaangx, mbenc nduov wuov zouv lai hnaangx kuv gau, mbenc hnaangx daaih cingv mbuo heuc mbuo mingh nyanc, mbuo mv mingh, lai hnaangx ninh daaih mbenc ziangx mi'aqv. Mv zeiz mv maaih, maaih ziangx nyei, mv baac weic zuqc mbuo mv taux wuov, mbuo mv mingh, liuz mbuo ziouc mv duqv naaic deix lai hnaangx nyanc. 13, ninh zungv oix hnamv meih mbuo. Se gorngv mbuo ei jienv zoux, ei jienv Ziouv nyei leiz-latc zoux, mbuo oix duqv mv deix. Ninh zungv oix hnamv meih mbuo, ceix fuqv bun meih mbuo duqv Tin-Hungh hnamv, duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Baamh mienh mbuo qiemx zuqc haaix nyungc gauh camv jiex naaic? Duqv Tin-Hungh hnamv, duqv Tin-Hungh ceix fuqv naaic, gengh benx longx haic dongh wuov mbuo qiemx zuqc camv jiex. Yaac bun meih mbuo hiaangx camv jienv faaux. Bun meih mbuo hiaangx camv jienv faaux. Mv maaih haaix nyungc daaih hoic mbuo nyei maengc oix zuqc zutc siepv. Tin-Hungh laengz nyei mv deix buo nyungc naaiv longx gau bun taux mbuo. Duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, liuz bun mbuo maaih fu'jueiv, maaih guaav fun guaav faqv daaih hiaangx camv jienv faaux. Dongh wuov dorng jaa daaih mv haih maaih fu'jueiv nyei mienh hiuv duqv gorngv mv norm dorngx naaiv ndongc haaix longc jienv bun ninh mbuo. Ninh oix ceix fuqv bun meih mbuo duqv fu'jueiv camv, yaac bun meih mbuo nyei lingh ndeic gaeng-zuangx longx. Liemh mbiauh, siang-a'ngunc diuv caux ga'lanv youh, yiem Ziouv houv bun meih mbuo nyei ong-taaix oix jiu bun meih mbuo nyei deic-bung, liemh ngongh dorn, yungh dorn, ba'gi yungh dorn oix hiaangx jienv faaux. 14 yiemc, meih mbuo oix duqv fuqv gauh camv maanc fingx. Meih mbuo nyei m'jangc m'sieqv maiv maaih haaix dauh maiv haih maaih saeng-yungz, saeng-kuv, yaac maiv maaih haaix dauh maiv haih njiec dorn. Tin-Hungh laengz nyei waac longx gau bun dongh wuov muangx ninh nyei waac, ei jienv ninh nyei leiz zoux nyei mienh, cingx daaih duqv Tin-Hungh laengz nyei mv deix waac. Mv zeiz dauh dauh yie loc gorngv, maac nyei mienh muoz-doic haiz yie gorngv joux waac camv nyei. Mv zeiz dauh dauh yiem nzuih nyiemc gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh aeqv, duqv Tin-Hungh nyei fuqv nzengc, fai setv mueiz daaih duqv faaux tin-dorngh. Mv zeiz dauh dauh hnangv naaic. Kungx dongh haiz liuz, hiuv liuz, zipv daaih, ei jienv zoux wuov deix, cingx daaih maaih buonc duqv siouc dongh Tin-Hungh laengz nyei fuqv fai laengz nyei waac, laengz nyei ngaengc waac juix njiec bun mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv wuov. Mbuo oix mangc aengx gauh muonc deix dien. Mbuo haih buatc Ziouv dingc nyei gapv-jaaix bun taux mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv yiem jiez gorn daaih taux ih zanc. Tin-Hungh liepc nyei waac, Tin-Hungh laengz nyei waac bun mbuo ong-taaix-ngaeqv wuov, ninh maiv tiuv yietc nyungc. Ninh maiv goiv yienc yietc nyungc. Tin-Hungh oix zuqc mbenc mv deix yietc nyeic bun mbuo baamh mienh. Mbuo mienh nyei fiem-fingx, mbuo Iu-Mienh fai mbuo baamh mienh nyei fiem-fingx naaic, haaix nyungc mbuo mv maaih mou zeiv, mv maaih nyungc zeiv nor, mbuo haih la'kuqv, liuz mbuo haih zoux dorngc. Hnangv nor Tin-Hungh buatc ei mbuo nyei banh zeic, ei mbuo ganh oix nyei jauv nor, mbuo ndongc haaix yaac zoux loz-louz nyei hnangv. Tin-Hungh cingx daaih oix zuqc bun yietc nyeic ong-taaix-ngaeqv mbuo. Liuz ninh mbuo yaac oix zuqc ei jienv Ging-Sou juix njiec bun doic, doic jiex doic. Yietc kang longc jienv haic nyei gapv-jaaix bun taux Tin-Hungh nyei naamh nyouz se dongh ninh paaiv bun mbuo nyei 10 diuh lingc. Tin-Hungh maaih ziex kang ziex kang ziex nyungc lingc camv nyei, mv baac hungh hec mbaih daaih bun mbuo bieqc hnyouv, dongh Tin-Hungh ganh nyei buoz-ndoqv fiev njiec an jienv wuov la'bieiv bun Mose daaih juix bun I^saa^laa^en Mienh wuov. Naaiv benx hungh hec nyei bun mbuo bieqc hnyouv. Se gorngv Tin-Hungh gorngv gauh camv naaic nor, maaih deix ninh mbuo zungv jangx mv duqv yaac mv bieqc hnyouv. Tin-Hungh ganh cingx daaih bun mv deix 10 diuh lingc bun mbuo jiez gorn, tengx mbuo bieqc hnyouv yiem mbuo mangc Ziouv ganh nyei waac gorngv cuotv bun Mose fiev njiec yiem Cuotv I^yipv 20 zaang wuov, mbuo buatc mv deix waac. Maaih ndau wuov nyei 10 diuh lingc, mbuo yaac buatc jiex nyei, mbuo yaac haiz jiex nyei, yie yaac duqv taan jiex. Mbuo jiu-baang mienh gox maaih camv dauh yaac duqv juangc jienv taan jiex. Mv baac Tin-Hungh nyei waac mv maaih haaix nyungc, mv maaih haaix kang bun mbuo haiz ba'laqc camv haic. Ging-Sou nyei waac mv maaih haaix kang bun mbuo haiz ba'laqc camv haic. Se gorngv haaix dauh guaix ngopv gorngv haiz Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac ba'laqc camv haic nor, bun cing gorngv wuov dauh mienh naaic ninh maiv ngorc, ninh maiv nqaatv Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv wuov dauh mienh ngorc ninh nqaatv Tin-Hungh nyei waac nor, mv gunv haiz mbu'ziex nzunc, Tin-Hungh nyei waac yaac maaih mueiz, Tin-Hungh nyei waac yaac maaih qaqv, Tin-Hungh nyei waac yaac maaih lingc yiem wuov, zungv haih zorc mbuo, fingv mbuo yiem norm-norm dorngx. Yiem naaiv deix 10 diuh lingc dorh mbuo mangc taux maaih deix buo diuh lingc ziangv jiez gorn da'yietv, da'nyeic, da'faam wuov, ninh ziangv taux Tin-Hungh. Ziangv taux Tin-Hungh se mbuo baamh mienh oix zuqc ndo wuov nyei zoux ei zoux horpc Tin-Hungh nyei gapv-jaaix. Mbuo mangc naaiv Tin-Hungh dingc daaih buo kang gapv-jaaix yiem naaiv 10 diuh lingc. Da'yietv mbuox mbuo, dauh diuh lingc, dauh kang gapv-jaaix se maiv dungx zaangc ganh dauh zienh fai mv dungx buoqc zaangc ganh nyungc zienh. Naaiv benx da'yietv diuh lingc, da'yietv kang gapv-jaaix, dongh Tin-Hungh paaiv bun mbuo. Mbuo mangc yiem Ging-Sou, yietc zungv zuiz, mienh baamh mienh zoux nyei zuiz, mbuo ong-taaix-ngaeqv zoux nyei zuiz, maiv haaix nyungc zoux bun Tin-Hungh mun hnyouv jiex, zoux bun Tin-Hungh ndortv hnyouv jiex, zoux bun Tin-Hungh nzauh camv jiex. Mbuo ong-taaix-ngaeqv mingh zaangc ganh nyungc zienh. Mbuo mingh zaangc ganh nyungc zienh naaiv, Tin-Hungh zungv siangx beiv taux gorngv, ndo wuov nyei, I^saa^laa^en Mienh jiu-baang siang-mbuangz mingh hienx nqox. Se gorngv mbuo nyei siang-mbuangz naaic, mbuo gorngv ziangh ninh mi'aqv, aeqv, ninh mingh bueix ganh dauh, ninh mingh hienx ganh dauh, naaic zoux bun mbuo mv mun hnyouv fai? Zoux bun mbuo mun hnyouv gau. Ging-Sou siangx, Tin-Hungh siangx dorh naaic daaih beiv taux I^saa^laa^en Mienh mingh buoqc zaangc ganh nyungc zienh, dorngx mingh hienx nqox, mingh hienx auv, mingh hienx nqox. Da'nyeic diuh lingc mbuo buatc taux gorngv maiv dungx la'guaih longc Ziouv nyei mbuox. Naaiv yaac benx gapv-jaaix bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Mv dungx la'guaih dorh Tin-Hungh nyei mbuox mingh laanh laanh zanc-zanc nyei longc. Se gorngv mbuo dorh Tin-Hungh nyei mbuox mingh longc dorngc longc gorngv benx waac-waaic, gorngv benx waac-zaanc, gorngv benx qiex jiez nyei waac, hnangv ih jaax hnoi mbuo haiz mienh lunx mienh gorngv nor, mv haih gorngv mienh lunx mienh nor loh. Zoux gau ndo wuov mbuo mienh gox mienh yaac gorngv camv aqv. Ndo wuov nyei gorngv mbuo yietv mingh mienh camv nyei dorngx nor, daaih haiz aqv. Haiz ninh mbuo dorh Yesu nyei mbuox caux Tin-Hungh nyei mbuox i norm mbuox naaiv gengh longc daaih mv maaih taaih ginx, longc daaih mv maaih yietc nyeic, benx zatv, benx saac-yaev, benx mbuoqc mv duqv, benx qiex jiez nyei waac. Naaiv dorngc Tin-Hungh, dorngc 10 diuh lingc da'nyeic wuov diuh lingc. Da'faam diuh lingc, longc Dingh Gong Hnoi benx cing-nzengc hnoi. Dingh Gong Hnoi ih hnoi leiz-baaix cietv, laengz zingh Tin-Hungh yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo gengh jienv taux leiz-baaix cietv bun mienh dingh daaih mingh buoqc zaangc. Mv baac norm baav deic-bung zungv hnangv nor. Da'yietv, da'nyeic, da'faam buo diuh lingc naaiv benx gapv-jaaix bun taux mbuo baamh mienh caux Tin-Hungh. Jiex mingh da'feix mingh taux da'10 diuh, mv deix biei diuh lingc cingx daaih benx gapv-jaaix bun taux mbuo baamh mienh. Weic zuqc mbuo baamh mienh naaiv la'nyauv nyei bun doic gorngv mbuo mv maaih yietc nyeic nor, ndau wuov mbuo haih kungx zoux dorngc hnangv. Tin-Hungh cingx daaih hnangv nor mbenc mbuo mangc mbuo mbaih daaih naaic. Hungh hec nyei Tin-Hungh kungx paaiv buo diuh gapv-jaaix bun mbuo zoux caux ninh. Liuz aeqv, siec diuh gapv-jaaix bun mbuo laanh zoux puix laanh. Hnangv nor yie dorh mbuo aengx mangc jienv ndau wuov nyei Ging-Sou mingh. Yietc joux waac naaic fai yietc kang tengx mbuo bieqc hnyouv nyei jauv se, weic haaix diuc Tin-Hungh dingc gapv-jaaix bun mbuo baamh mienh? Zoux haaix nyungc Tin-Hungh oix zuqc dingc gapv-jaaix taux mbuo? Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh, ninh leih mbuo ndau wuov go gau, mbuo baamh mienh yiem ga'ndiev ndongc naaiv camv nyopv-nyopv nyei. Zoux haaix nyungc Tin-Hungh oix zuqc bun gapv-jaaix mbuo? Tov mbuox mbuo duqv hiuv gorngv, da'yietv Tin-Hungh bun gapv-jaaix mbuo se weic ninh hnamv mbuo. Se gorngv mbuo mv hnamv wuov dauh mienh, mbuo mv guen mv goux ninh, mbuo mv gunv ninh lorqc. Zeiz nyei saah? Ganh dauh nyei fu'jueiv naaic mv zeiz meih nyei fu'jueiv. Meih zoux haaix nyungc oix zuqc mingh guaax hnyouv taux ninh? Ninh ziangh horngh yaac baac, mv ziangh horngh yaac baac, naaic mv zeiz meih nyei fu'jueiv, ganh dauh nyei fu'jueiv. Mv baac benx meih ganh nyei fu'jueiv nor, ninh mv ziangh horngh nor, kuonx meih nyei hnyouv oc. Zoux bun meih ndau wuov nyei kouv aqv, zoux bun meih nzauh, zoux bun meih qiex jiez aqv. Hnangv naaic, dongh benx Tin-Hungh nyei wuov deix, Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh oix nzaeng jienv mbuo. Hnangv mbuo dorng jaa daaih, mbuo hnamv mbuo nyei cai-doix, mbuo oix nzaeng jienv mbuo nyei cai-doix. Mbuo mv oix bun mbuo nyei cai-doix aengx mingh juangc caux ganh dauh. Mv oix bun ganh dauh daaih caux mbuo juangc mbuo nyei cai-doix. Mbuo oix maaih norm nzaeng jienv nyei hnyouv, nzaeng jienv weic mbuo hnamv ninh. Se gorngv i hmuangv dorng jaa daaih meih yaac mv guen yie, yaac mv guen meih, meih oix mingh haaix nziaauc yaac nziaauc, meih oix gan haaix dauh yaac gan, da'faanh nzuonx daaih caux yie zoux longx benx i hmuangv duqv, hnangv naaic naaic maiv zeiz i hmuangv. Tin-Hungh hnamv mbuo, za'gengh hnamv mbuo camv haic, cingx daaih oix nzaeng jienv mbuo benx ninh ganh nyei hnangv. Mv oix mbuo mingh ndau wuov buoqc zaangc ganh nyungc zienh. Hnangv mbuo hnamv mbuo nyei cai-doix, mbuo maiv oix mbuo nyei cai-doix, mv gunv ninh nyei loz jiex zei auv, loz jiex zei nqox, jiex daaih ndongc haaix lauh, mbuo mv oix ninh maaih buonc caux wuov dauh aqv. Benx mbuo nyei liuz, benx mbuo nyei hnangv. Dongh norm eix leiz, Tin-Hungh dingc gapv-jaaix bun baamh mienh se weic haaix diuc? Weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo, oix nzaeng jienv mbuo, nzaeng weic bun mbuo duqv longx. Mv zeiz hnangv mbuo baamh mienh maaih nzaeng-buang nyei jauv wuov, mv zeiz hnangv naaic. Da'nyeic, waac-dau bun taux mv joux waac naaic se weic bun mbuo duqv longx yiem naaiv seix zaangc, weic bun mbuo nzang daaih, bun mbuo fingv daaih mv zuqc zoux zuiz nyei nouh, mv zuqc zoux mienv nyei nouh. Aeqv, Tin-Hungh cingx daaih dingc gapv-jaaix bun mbuo, mv dungx mingh buoqc zaangc dongh yie zeix daaih nyei ga'naaiv. Liemh jienv mienv. Mienv naaic mv zeiz Tin-Hungh zeix daaih benx mienv. Tin-Hungh zeix daaih benx fin-mienh. Ninh mbuo dorngc Tin-Hungh, ziqc zuiz Tin-Hungh. Tin-Hungh zunc ninh mbuo cuotv tin-dorngh, njiec baamh gen daaih, ninh mbuo benx mienv, benx ceux lunc nyei fin-mienh. Mbuo mangc mv buatc ninh mbuo, mv baac ninh mbuo mangc duqv buatc mbuo. Hnangv nor, Tin-Hungh dingc gapv-jaaix se da'yietv weic ninh hnamv mbuo, oix nzaeng jienv mbuo. Da'nyeic weic bun mbuo duqv longx. Hnangv mbuo hnamv mbuo fu'jueiv, mbuo dingc gapv-jaaix, mbuo maaih camv nyungc leiz oix bun mbuo fu'jueiv duqv longx. Da'faam, weic tengx mbuo maaih yietc nyeic ziangh horpc nyei maengc. Weic tengx baamh mienh maaih yietc nyeic nyei ziangh mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh sung nyei, mienh muoz-doic mbuo mangc. Yie mv daanh taux dongh wuov mv gaengh sienx nyei mienh. Yie mv gorngv taux ndongc mbuo, mv baac yietc nyungc yie buatc mbuo Giduc mienh maaih tiuv, se mbuo maaih yietc nyeic mbuo maaih sung-laamz mi'aqv. Bieqc daaih mbuo ei ziangh hoc, haaix norm ziangh hoc bieqc Ging-Sou horqc, hoqc Ging-Sou, hoqc Ging-Sou cuotv daaih liuz mbuo bieqc zoux leiz-baaix. Zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc naaic mbuo cing nyei, mbuo sung nyei, zueiz jienv baaux nzung nyei ziangh hoc mbuo juangc jienv baaux. Mienh ndau wuov gorngv waac yiem mv ndaangc fai mienh zunh doz ziangh hoc mbuo yiem ndiev sekv-sekv nyei muangx. Mienh ninh mbuo heuc yie mingh gorngv waac yiem ndau wuov mienh camv nyei dorngx, ziex norm dorngx. Mingh taux mingh mbuo gorngv mbuo nyei, ninh mbuo ndiev gorngv ninh mbuo nyei ndiev nyei, wuov maengx norm gorqv maaih ndau ผสม, maengx norm gorqv, huaav norm gorqv maaih huaav norm gorqv nyei, mbiouh mbiouh nyei, mv cing mv coqv nyei gorngv waac wuov jiex, gorngv gau jaang nqaai nzengc wuov ndiev nyei mienh haiz deix mv haiz deix, dongh oix muangx wuov deix yaac longc qaqv muangx mv haiz, dongh mv oix muangx wuov deix, ndau wuov nyei ninh mbuo daaih zoux ninh mbuo nyei. Bun yie buatc mv sung yietc deix. Mv sung yietc deix, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo Giduc mienh, mbuo sung gau, mbuo mangc mbuo ganh naaiv mbuo hiuv aqv. Bieqc daaih zueiz jienv sung nyei, yiem dingc nyei. Taux mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, ndau wuov nyei maaih deix yaac ging hnyouv, yie mv zeiz gorngv doqc dauh dauh mv baac taux mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, maaih mienh za'gengh guv jienv longc wuov norm qangx daux gaux. Maaih deix naaiv mv gunv lorqc, ganh dauh daux gaux baac benx ninh mbuo nyei buonc, ninh daaih zoux ninh nyei. Naaic se sueih meih ganh caux Tin-Hungh. Maaih deix yie corc taaih daux gaux nyei ziangh hoc, mv gunv ninh mbuo ndongx jienv muoc mv baac ninh mbuo muonz nqoi ninh mbuo nyei muoc daaih mbuox Tin-Hungh gorngv, Ziouv aac, yie benx laengh gaengv nyei mienh yiem meih nza'hmien hnangv. Yie mv maaih haaix nyungc haih bingx duqv meih. Yie taaih meih. Mv norm ziangh hoc benx yie mbuo lengc jeiv nyei qangx caux Ziouv gorngv waac. Mv gunv yie zuqc ndongx jienv muoc, yie muonz nqoi muoc. Maaih deix hnangv nor zoux, yie yaac taaih, weic zuqc meih mbuo taaih Tin-Hungh. Haaix dauh hnangv nor tongx nimc Tin-Hungh, haaix dauh zieqv duqv norm qangx naaic, Tin-Hungh mv bungx ndortv mbuo. Tin-Hungh mv bungx ndortv mbuo. Hnangv nor Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo naaic maaih yietc nyeic bun mbuo haih yiem horpc nyei maengc. Mbuo zoux haaix nyungc mbuo yaac maaih yietc nyeic, beiv hnangv mbuo jiex zipv. Mbuo jiex zipv mbuo yaac maaih jienv ndau wuov orn-mbaih, dorh wuic nyei mienh ei jienv wuov mangc jienv yietc kang yietc kang nyei mingh. Sung haih longc duqv ziangh hoc horpc. Mv deix naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo jiez gorn zuotc jienv zuotc jienv zoux jienv daaih. Ging-Sou yiem Matv^taai Sou 22 zaang 37 mingh lorz 40. Mbuo aengx mangc gaax ndau wuov nyei Yesu ndau wuov paaiv dongh wuov longc jienv haic nyei lingc bun mbuo. Fih hnangv nyei mv deix lingc mbuo haiz jiex nyei, yie mbuo zunh doz ziex nzunc mv baac bun mbuo aengx juangc jienv haiz, weic zuqc yietc zei haiz camv. Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv wuom nor, mienh muoz-doic. Mbuo nyei lui-houx hlopv naaic mbuo nzox yietc nzunc liuz ninh nzengc nyei fai? Maiv nzengc. Mv lauh mv lauh zuqc nzox, mv lauh mv lauh zuqc nzox, mbuo daaih zuqc bangc ndau wuov wuom nyei. Tin-Hungh nyei waac naaic benx ndie benx wuom. Ndau wuov nyei mbuo dorh mbuo nyei maengc mingh bun wuom nzunh, nzunh ndongc haaix camv yaac maiv camv jiex ndaangc, yietc zei camv yietc zei longx yietc zei duqv nzengc hnangv. Hnangv nor, mv dungx nqemh. Yie mbuo jiu-baang mienh gox dorh wuov deix Ging-Sou daaih zunh liuz aengx zunh, zunh liuz aengx zunh, wuov dauh gorngv liuz wuov dauh aengx gorngv, wuov dauh gorngv liuz aengx gorngv. Mv dungx nqemh Tin-Hungh nyei waac. Mv gunv ndau wuov mbuo haiz mbu'ziex nzunc yietc zei haiz camv yietc zei longx bun mbuo nyei lingh wuonh. Nziex mbuo nyei m'normh mv oix, mv baac mbuo nyei lingh wuonh qiemx zuqc. Ging-Sou yiem Matv^taai Sou 22 zaang 37 yiemc jiez gorn mbuox mbuo gorngv, Yesu dau mv dauh mienh gorngv taux longc jienv jiex nyei lingc yiem mbuo nyei ziangh maengc weic zuqc mv dauh mienh lunx mienh mingh naaic ndau wuov Yesu. Yesu dau, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Da'yietv diuh longc jienv jiex nyei lingc se longc nzengc hnyouv. Mv zeiz longc diqv dien hnyouv hnangv. Za'gengh gengh longc diqv dien hnyouv hnangv. Longc nzengc za'eix, mv zeiz longc diqv dien za'eix hnangv. Aengx longc nzengc qaqv hnamv Tin-Hungh, mv zeiz longc diqv dien hnangv. Hnangv naaic, cong-mengh, qaqv, za'eix gengh longc nzengc mingh hnamv Tin-Hungh. Se gorngv mienh muoz-doic, dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, meih yaac longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh. Yie yaac longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Tin-Hungh nor, mbuo lungh ndiev liemh zeih zorc duqv ziex nyungc la'nyauv nyei sic. Liemh zeih maaih ziex nyungc nyei jauv longx faaux. Mv baac ih jaax hnoi mbuo buatc mv zeiz hnangv naaic. Maaih mienh doix-dekc Tin-Hungh, nzorng Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh nyei mienh daix. Ih zanc norm ziangh hoc yiem ziex norm dorngx sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc lorz jauv bingx. Meih biux mengh bun mienh camv gorngv yie sienx Tin-Hungh mienh, mbuo nyei maengc aav dangh ziangx aqv, aav dangh nzengc aqv. Maaih deix haih benx laangz zaangc mienh zorqv mbuo nyei maengc, maaih deix haih benx hungh jaa zorqv mbuo nyei maengc, maaih deix haih benx mbuo domh mienh diex maac, mbuo nyei muoz-doic zorqv mbuo nyei maengc, weic mbuo sienx kaux Yesu wuov norm mbuox. 38 yiemc, naaiv se hlo jiex gauh longc jienv jiex nyei leiz. Dongh naaiv gauh hlo jiex lungh ndiev mv gunv mbuo maaih haaix nyungc leiz, mbuo njaaux leiz nyei horqc dorngh, njaaux leiz nyei sou-lamz naaic gengh se mv zeiz hungh hec camv. Ziex cin ziex waanc buonv gengh camv gau ndui-ndui nyei. Mienh muoz-doic oix mangc sou-lamz nor mingh Washington DC, ninh mbuo nyei sou-lamz wuov gengh maiv zeiz hungh hec. Bieqc mingh naaic ziangh hnoi saau taux hmuangx mv baac meih corc mangc ninh mbuo nyei sou. Gorngv mangc duqv dorng nor mv haih dorng aqv, mangc duqv nzoih nor maiv haih nzoih aqv. Za'gengh camv gau. Mv baac maiv yietc diuh leiz gauh longc jienv jiex hnamv Tin-Hungh. Liuz baamh mienh gauh camv mbuo ih jaax hnoi simv Tin-Hungh, nzorng Tin-Hungh, gorngv Tin-Hungh nyei mbuox mv benx nyei waac. Liuz 39 yiemc, da'nyeic diuh se fih hnangv nyei. Da'nyeic diuh jiez gorn waac yaac gorngv fih hnangv nyei longc jienv wuov nyungc. Oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mienh muoz-doic haiz jiex nyei, yie gorngv aqc dingc aqv, mv joux naaiv. Hnamv mienh hnangv hnamv mbuo ganh nor. Aqc duqv gauh hnamv ganh dauh hnangv hnamv mbuo ganh nor. Dongh mienh nzueic longx kuh mangc nyei ziangh hoc mienh zoux longx bun mbuo naaic, hungh hec nyei hnamv lorqc. Mv baac dangh mienh zoux waaic bun mbuo ni, mbuo haaix nor hnamv? Ih zanc norm ziangh hoc naaiv mbuo lengc jeiv nyei mbuo nqorngv-jieqv mienh zuqc ganh fingx mienh zoux doqc, za'gengh zoux doqc norm ziangh hoc. Zoux doqc, zuqc daic maengc, zuqc mborqv, zuqc zoux waaic nyei jauv camv gau. Jiex daaih yietc i hnoi nyei dorngx yie mingh Costco. Ka'dangh maaih sic caux wuov dauh janx-jieqv mi'aqv. Mingh Costco, yie dorh yie nyei cie mingh bun janx tiuv cie yienh wuov ndaangc nzuonx nqa'haav, nqa'haav nzuonx wuov ndaangc, weic zuqc mbuo yietv niouv gaux ninh nyei ndau wuov sou mouc liuz nor oix zuqc tiuv. Mingh taux maaih dauh janx-jieqv, ninh yiem wuov ndaangc yie, liuz yie daaih zuov jienv leih go nyei, zuov wuov dauh janx, ninh dongh tengx yie mbuo nyei janx wuov, ninh tengx ziangx yietc dauh liuz wuov dauh cuotv. Liuz yie oix bun dauh janx-jieqv hiuv duqv gorngv yie mv caangv meih nyei, meih daaih taux ndaangc taux meih nyei buonc meih gunv mingh. Aeqv, yie mv weic zuqc buang jienv nzuih, buang jienv mba'zorng, ndau wuov mv gorngv waac, yie kungx gorngv ndau wuov, gunv mingh aqv, ndau wuov meih daaih zuov ndaangc. Yie hnangv nor zoux hnangv dorngc ndau janx-jieqv. Ninh ziouc nuqv haav gaengh heuc yie cuotv haav gaengh. Yie sung buoz hnangv nor gunv mingh aqv. Liuz ninh nuqv yie heuc yie cuotv haav gaengh. Norm ziangh hoc yiem yie nyei hnyouv gu'nyuoz maaih i dauh lov borngz jaax. Yie nyei loz-maengc mbuox yie gorngv meih oix zuqc hnangv nor zoux. Aeqv, zoix yungz jiex nyei maengc mbuox yie gorngv maiv, meih oix zuqc hnangv nor zoux. Mbuo baamh mienh nyei hnyouv norm ziangh hoc naaic ninh ndau wuov maaih ga'qiex, maaih ga'qiex cuotv daaih. Mv baac mbuo duqv za'gengh zoix yungz jiex nyei mienh nor, mbuo mv longc mbuo nyei ga'qiex. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic gen, mbuo mv longc mbuo nyei ga'qiex zoux. Aeqv, mbuo longc suonc hnyouv. Ok, mv benx haaix nyungc. Meih nuqv yie cuotv huaav mv baac yie mv cuotv, yie daaih souv jienv naaiv, meih gunv mingh mbuox janx tengx meih. Aeqv, yie yaac mv taux ninh doix-dekc haaix nyungc. Aav dangh ninh ganh sienx njiec liuz cuotv mi'aqv, ziangx mi'aqv. Mv baac ndau wuov nyei buangh zuqc ninh mbuo mienh lunx mienh ga'qiex beqv wuov deix nor, cuotv sic naaic gu'nyuoz mi'aqv. Mv yiem naaic gu'nyuoz mv baac cuotv ga'nyiec, maaih sic yiem ga'nyiec mi'aqv. Ih jaax hnoi mbuo ndau wuov gengh maaih camv nyungc haic, dongh wuov benx cuotv daaih bun mbuo mv haih hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Se gorngv mbuo maaih nyungc hnyouv mbuo hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, mbuo mv maaih hnyouv zoux doqc mienh, mbuo mv maaih hnyouv zoux cunv mienh, mbuo mv maaih hnyouv oix waengc mienh zoux waaic bun mienh. Mv baac mbuo mv haih ni. Baamh mienh mbuo ndau wuov gauh camv naaic mbuo mv haih zuotc daaih zoux. Liuz longc jienv jiex yiem hmuangv doic gu'nyuoz, weic zuqc yie gauh camv se yie njaaux taux ndau wuov dorng jaa nyei jauv. Yiem hmuangv doic gu'nyuoz, se gorngv meih hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, mbuo i hmuangv naaic, yietc hnoi meih dorngc yie ziex baeqv nzunc, yie dorngc meih ziex cin nzunc, mv baac mbuo maaih hnamv nor, mbuo maaih guangc zuiz bun doic, mbuo maaih nyiemc zuiz bun doic. Mbuo benx hmuangv doic gu'nyuoz naaic, meih maaih hnamv bun yie, maaih hnamv bun meih naaic, mbuo maaih en bun doic. Meih maaih guangc bun yie, yie maaih guangc bun meih. Sienx Tin-Hungh mienh haih zoux duqv nyungc baav nzunc baav hnangv. Se gorngv mv zeiz sienx Tin-Hungh nyei mienh gauh aqc duqv gorngv joux waac fai ndau wuov nyei longc mv kang leiz, dongh gorngv hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mv maaih haaix nyungc buoqc zaangc nyei jauv hnangv nor njaaux. Mienh muoz-doic, meih mbuo koi mangc lungh ndiev cin lengh nyungc buoqc zaangc nyei jauv. Mv maaih haaix nyungc ndau wuov buoqc zaangc nyei leiz hnangv nor njaaux gorngv meih oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mv maaih. Mbuo haih hlaau zunv Ging-Sou nyei waac daaih mangc benx buo nzangh. Mbuo mangc Loz Ging-Sou caux Siang Ging-Sou nor, ninh maaih buo nzangh domh leiz. Nyeic hlaax wuov cing-jaa youz duqv gorngv deix mbuox mbuo mi'aqv. Ih hnoi yie aengx dorh mbuo aengx mangc taux mv deix jauv-louc, mingh aengx gauh yiem dongh wuov yie mbenc daaih, yiem dongh wuov yie oix bun mbuo haiz nyei buonc. Yiem mv deix buo nzangc domh leiz naaiv mbuo zorqv Loz-Ging-Sou caux Siang-Ging-Sou hlaau zunv daaih nor, mbuo haih mbaih daaih benx mv deix buo nzangc domh leiz gorngv taux ndau wuov gapv-jaaix nyei jauv. Da'yietv nzangc se gorngv taux pou-tong nyei leiz. Pou-tong nyei leiz bun I^saa^laa^en Mienh. Liuz aeqv, weic zuqc mbuo mv zeiz yiem norm qangx benx I^saa^laa^en Mienh, nqa'haav mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv maaih fu'jueiv, maaih guaav fun guaav faqv hiaangx buangv lungh ndiev taux mbuo Iu-Mienh, taux mbuo ih jaax hnoi, mv deix Ging-Sou nyei waac yaac zuqc mbuo fih hnangv nyei. Hnangv naaic se da'yietv nzangc se gorngv taux pou-tong leiz. Da'nyeic nzangc se gorngv taux buoqc zaangc nyei leiz. Aeqv, da'faam nzangc se gorngv taux cing-nzengc leiz. Mbuo zorqv yietc zungv Tin-Hungh Ging-Sou mbenc daaih nyei waac bun mbuo Loz-Ging-Sou caux Siang-Ging-Sou nor, mbuo buatc mv deix buo nzangc. Ndau wuov nyei pou-tong nyei leiz, buoqc zaangc nyei leiz caux cing-nzengc leiz. Yie dangh yie dorh mbuo ndau wuov nyei mangc muonc taux naaiv. Da'yietv mbuo mangc taux pou-tong nyei leiz. Pou-tong nyei leiz njaaux caux hatc I^saa^laa^en Mienh taux ninh mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor ziangh ninh mbuo ndorm muonz nyei maengc. Naaiv benx pou-tong nyei leiz. Njaaux I^saa^laa^en Mienh, njaaux mbuo ndau wuov ong-taaix-ngaeqv hnangv haaix nor ziangh horpc ninh mbuo ndorm muonz nyei maengc. Weic zuqc ninh mbuo naaic cou-cou louc-louc nyei. Ninh mbuo gorngv taux la'nyauv, gorngv taux lunc, mbuo mangc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv wuov doic naaic gengh la'nyauv gengh lunc camv gau mv fungc aqv. Liuz Tin-Hungh cingx daaih oix zuqc maaih pou-tong nyei leiz bun ninh mbuo zuotc, bun ninh mbuo ei jienv zoux. Tin-Hungh hiuv duqv ninh nyei baeqc fingx naaic hnyouv ngaengc haic, jaang ngaengc haic, m'normh hoz haic. Liuz cingx daaih oix zuqc bun nyungc baav yietc nyeic dorh ninh mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh gorngv waac naaiv cuotv ndiev siepv nyei. Mbuo mangc taux ndau wuov nyei nyungc zeiv dongh wuov mbuo ong-taaix-ngaeqv ninh mbuo longc duqv jienv jiex ndaangc mingh. Dongh wuov nyungc baav naaic mv longc jienv, mv baac ninh mbuo longc jienv jiex ndaangc mingh, ei duqv yietc nyeic jiex ndaangc mingh aqv, bungx ndortv Tin-Hungh nyei en. Ei bungx ndortv Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo wuov yietc nyungc se, ndau wuov mbuo mangc Faa^li^si Mienh zanc-zanc guaix ndau wuov nyei Yesu nyei sai-gorx. Yietc nyungc se guaix taux nzaaux buoz nyei jauv. Naaiv yietc nyungc zeiv taux pou-tong nyei leiz. Pou-tong nyei leiz njaaux taux nzaaux buoz nyei jauv naaiv, bun Faa^li^si Mienh. Faa^li^si Mienh se gan leiz nyei mienh. Gan leiz nyei mienh mv baac maiv ei jienv leiz zoux, lengc jeiv nyei yiem ndau wuov cing-nzengc nyei maengc. Ninh mbuo gan leiz weic bun mienh taaih ninh mbuo, maaih taaih ginx, hiuv duqv gorngv ninh mbuo guai, ninh mbuo benx fin-saeng. Aeqv, ei gau leiz za'naaic bungx ndortv Yesu nyei en, bungx ndortv Yesu hinc cuotv bun ninh mbuo buatc taux goiv hnyouv, guangc zuiz, nyiemc zuiz. Mbuo ganh benx zuiz-mienh wuov, ninh mbuo mv nyiemc naaic, naaic kouv bun ninh mbuo, aqc bun ninh mbuo. Yiem naaiv mbuo ndau wuov yiem Matv^taai Sou 15 zaang da'1 taux da'3 yiemc, mbuo buatc taux Faa^li^si Mienh guaix Yesu nyei sai-gorx. Ninh mbuo gorngv, Wuov zanc maaih deix Faa^li^si Mienh caux njaaux leiz nyei fin-saeng yiem Ye^lu^saa^lem Zingh daaih lorz Yesu ziouc naaic, Meih nyei sai-gorx mbuo weic haaix diuc maiv gan mbuo nyei ong-taaix nyei ei-douh? Leiz-latc nor maah, mv gan ong-taaix nyei ei-douh. Ninh mbuo maiv ei jienv leiz nzaaux buoz ndaangc cingx nyanc hnaangx. Yesu dau, Meih mbuo weic haaix diuc baamz Tin-Hungh nyei leiz-latc weic gan meih mbuo ganh nyei ei-douh hnangv? Mv dungx bieqc hnyouv dorngc oc. Naaiv nor mv zeiz sai-gorx mbuo nyei buoz la'hlopv. Ninh mbuo nyei buoz naaic la'hlopv gau, mauh mauh nyei. Liuz aeqv, za'naaic ndau wuov mv nzaaux buoz za'naaic nyanc hnaangx, ndau wuov maaih gaeng la'haaix, maaih la'fapv la'haaix bieqc ninh mbuo nzuih. Mv zeiz gorngv taux naaic. Mv nyungc nyei nzaaux buoz naaiv, ninh mbuo gengh ei jienv leiz bieqc gaengh mingh. Ninh mbuo maaih wuom yiem wuov, maaih yietc bunh wuom yiem wuov, maaih sic jaauv yiem wuov. Oix zuqc ei jienv leiz nzaaux buoz, nzaaux liuz buoz sortv nqaai liuz wuov, bun mienh dorh mbuo mingh zueiz. Yesu nyei sai-gorx caux Yesu mingh caux mienh nyanc hnaangx, ninh mbuo buatc mv deix naaiv benx loz-hnoi ei-douh nyei leiz hnangv, benx loz-hnoi nyei leiz hnangv. Mv zuqc ndongc naaic longc jienv, longc jienv jiex mienh goiv hnyouv sienx Yesu, goiv hnyouv guangc zuiz. Liuz sai-gorx mbuo mv nzunc nzunc ei jienv I^saa^laa^en Mienh nyei ei-douh hnangv nor bieqc gaengh nzaaux buoz. Liuz zuqc Faa^laa^si Mienh huotv, zuqc Faa^laa^si Mienh mangc mv faaux mueic. Liuz mv nzunc Faa^laa^si Mienh dorh mingh guaix Yesu aqv. Dorh mingh ngopv, dorh mingh guaix bun Yesu aqv. Naaiv benx yietc nyungc dongh wuov mv longc jienv yietc deix benx douh zong nyei jauv hnangv. Mbuo mv qiemx zuqc ei naaiv nzunc nzunc zoux. Horpc zuqc nyei qangx zoux duqv nyei, mv horpc zuqc nzunc baav yaac jiex duqv nyei wuov nyungc. Mv baac Faa^laa^si Mienh maiv kangv, ndongc haaix yaac mv kangv. Ih jaax hnoi yaac maaih deix hnangv nor. Ndo wuov nyei sienx Tin-Hungh daaih, mbuo ndo wuov loz-hnoi mbuo zoux guenx nyei jauv wuov yaac mv kangv guangc. Ih zanc corc maaih deix fin-saeng njaaux mbuo Giduc Mienh bieqc biauv naaic oix zuqc mangc hnoi bieqc. Mbuo dorng jaa, mbuo ndo wuov nyei mbenc hnaangx naaic oix zuqc mangc hnoi dorng jaa, oix zuqc mangc hnoi ndo wuov nyei mbenc hnaangx. Mv gunv sienx Tin-Hungh mienh, maaih deix yaac hnangv nor. Maaih deix Janx daic mingh nyei ziangh hoc ndaangc ninh mbuo oix fungx ndo wuov, wuov dauh mienh, nzuonx seix nyei mienh njiec zouv. Ninh mbuo oix zuqc maaih yietv maaih nyeic nyei huing naaic zouv liuz, nyau ndo wuov sai-ziou daaih hiaamx ga'ndiev. Oix zuqc mv guanh mingh ndaangc, mv guanh mingh, mv guanh mingh liuz mv guanh mingh cingx daaih ndo wuov nyei haih zoux duqv ziangx. Se gorngv mbuo piatv naaic, mbuo mv ei naaic nor, zoux dorngc mi'aqv. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih hnangv nor ei jienv ndo wuov nyei naaic nyungc nyei yietc nyeic zoux duqv muonc gau. Se gorngv mbuo mv maaih ziangh hoc zoux ni, maiv dongh maaih deix wuov daic mingh mbuo zungv maiv ziangh hoc zoux, mbuo zanc la'guaih lomh jauv lomh jung nyei biopv jienv hnangv, ninh mv duqv mingh tin-dorngh aqv fai? Ninh nyei zuiz mv duqv guangc nzengc fai? Ninh mv duqv njoux fai? Ninh zungv mv zeiz hnangv nor nyungc. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih gauh longc jienv jiex se bieqc hnyouv taux zuiz, maaih nyiemc zuiz, maaih goiv hnyouv, maaih en bun ganh dauh, mv zeiz ei ndo wuov loz-hnoi nyei leiz, mv zeiz ei loz-hnoi nyei leiz njoux mbuo. Jiex mingh mbuo mangc taux buoqc zaangc nyei leiz. Buoqc zaangc nyei leiz mbuo mangc yiem Nzamc Leiz-Latc da'yietv zaang da'yietv mingh taux 13 wuov mbuo buatc maaih camv nyei oc, maaih ziex kang bun taux I^saa^laa^en nyei mienh. Buoqc zaangc se weic fu-sux hnangv, se yiem fu-sux Tin-Hungh fai yiem buoqc zaangc Tin-Hungh nyei qangx hnangv. Mv deix leiz naaiv maaih camv gau, mbuo yaac mv zuqc gorngv muonc. Mbuo hiuv duqv nyei. Buoqc zaangc nyei jauv se longc jienv haic bun taux fingx-fingx mienh. Mv gunv mbuo buoqc zaangc haaix nyungc, buoqc zaangc nyei leiz ninh longc jienv haic. Liuz aeqv, nyungc-nyungc buoqc zaangc nyei leiz, haaix nyungc la'nyauv taux Ging-Sou nyei leiz, haaix nyungc doix-dekc taux ndo wuov nyei Ging-Sou nyei leiz, m'deix naaic mbuo zuqc simv aqv, mbuo zuqc guangc aqv, mbuo mv qiemx zuqc longc aqv. Dongh Yesu zoux ziangx nyei gong, Tin-Hungh zoux ziangx nyei gong wuov deix wuov, mbuo mv zuqc aengx nzaaux da'nqaang daaih zoux, mv zuqc aengx nzipc da'nqaang daaih zoux. Yesu duqv tengx mbuo liuc leiz sung buoqc zaangc nyei leiz yiem ziepc nzaangc jaax. Mbuo buatc yiem Hipv^lu da'juov zaang, da'cietv zaang, yiem da'yietv Bide da'faam zaang ziex norm dorngx, dongh Yesu tengx mbuo fiqv mbuo nyei zuiz liuz aqv, mbuo ganh mv maaih haaix nyungc aengx haih fiqv duqv mbuo nyei zuiz aqv. Mv gunv ih zanc ndo wuov nyei Catholic maaih hnangv nor njaaux, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou hnangv nor njaaux. Matv^taai Sou da'hmz zaang 17 mingh taux 19 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, maiv dungx hnamv yie daaih guangc Mose nyei leiz-latc caux Tin-Hungh nyei douc waac mienh njaaux nyei waac. Yie maiv zeiz daaih guangc, yie daaih weic bun yietc zungv cuotv daaih zien. 18 yiemc, yie gorngv zien mbuox meih mbuo, maaih lungh caux ndau corc yiem jienv nyei ziangh hoc, leiz-latc nyei yietc diemv yietc waeqc nzaangc zungv maiv haih ndortv, zuov taux nyungc-nyungc dunh yunh nzengc. Tin-Hungh mbenc bun mbuo baamh mienh nyei leiz, Tin-Hungh mv guangc yietc nyungc. Kungx guangc nduqc nyungc se mbuo mv zuqc buov ziec haaix nyungc fiqv mbuo nyei zuiz, weic zuqc Yesu buov, weic zuqc Tin-Hungh dorh Yesu benx fiqv zuiz nyei ba'gi yungh, fiqv mbuo nyei zuiz mi'aqv. Liuz mbuo mv zuqc fiqv mbuo nyei zuiz aqv. Jiex mingh wuov deix, mv dungx daix mienh, mv dungx hienx auv, mv dungx hienx nqox la'haaix, m'deix leiz naaic yietc zungv yiem jienv nyei, mbuo zuqc zoux ei nyei. Weic zuqc Yesu gorngv, yie mv zeiz daaih guangc ndo wuov nyei Ging-Sou nyei leiz, yie corc daaih bun nyungc-nyungc cuotv daaih doix nzengc hnangv. Matv^taai Sou da'5 zaang 19 yiemc taux 20 yiemc aengx buatc Ging-Sou nor gorngv, Hnangv naaic, haaix dauh baamz liemh faix jiex wuov diuh leiz, aengx njaaux mienh fih hnangv nyei baamz, wuov dauh yiem Tin-Hungh nyei guoqv zuqc zoux gauh faix jiex. Mv baac haaix dauh muangx nzengc leiz, aengx njaaux mienh fih hnangv nyei zoux, wuov dauh yiem Tin-Hungh nyei guoqv duqv zoux hlo. Hnangv naaic, Tin-Hungh nyei cing-nzengc leiz yiem jienv nyei. Ndo wuov buoqc zaangc nyei leiz, dongh fiqv zuiz nyei leiz, mietc nzengc mi'aqv. Yesu tengx mbuo mietc nzengc mi'aqv. Mv baac cuotv liuz naaic ziex nyungc leiz corc yiem jienv nyei. 20 yiemc, Yie ziouc mbuox meih mbuo, meih mbuo oix zuqc gan Tin-Hungh gauh longx njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si Mienh. Maiv zeiz aqv, meih mbuo zungv maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Ih naaiv Ging-Sou aengx njaaux mbuo taux gorngv, mienh daaih njaaux leiz nyei mienh aah, mv gunv ninh mbuo njaaux ndongc haaix longx hnangv Faa^li^si Mienh nor gorngv duqv ndongc mbuo jienv, mv baac se gorngv maiv ei Ging-Sou nyei njaaux, mv dungx mingh gan ninh mbuo, mv dungx mingh muangx ninh mbuo. Yie ganh yaac yie mv nangc bieqc hnyouv, maaih mienh corc zeiz loc heuc daaih mbuox yie, ndau wuov nyei heuc daaih gorngv, mv guanh Janx daaih njaaux Ging-Sou yiem biauv, ndau wuov hnangv nor hnangv nor gorngv. Wuov guanh mienh aengx daaih njaaux Ging-Sou yiem biauv hnangv nor hnangv nor gorngv, liuz mbuox yie mbuo hnangv nor hnangv nor fongc horc. Ninh nyei jaa-dorngx bun wuov deix dauh mingh longc, ndau wuov nyei, ninh nyei nyaanh bun wuov deix dauh mingh longc. Liuz aeqv, ninh gorngv mangc daaih wuov deix zoux nyei jauv naaic mv zingx, aengx heuc daaih mbuox yie naaic gaax hnangv nor zoux. Hnangv nor zoux, meih hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv zingx liuz, mv dungx mingh gan ninh mbuo, yaac aengx gan ninh mbuo. Mv bieqc hnyouv, mangc jienv naaic mv zien, mangc jienv naaic mv zuqc, mangc jienv naaic mv horpc aqv, mv baac aengx zoux, aengx zoux jienv mingh, aengx gan jienv mingh, aengx zunc jienv mingh, liuz aengx heuc daaih naaic gaax mbuo hnangv nor zoux. Maaih mienh naaic hnangv nor, hiuv duqv gorngv mv zuqc aqv, hnangv Ging-Sou njaaux nor, mv dungx muangx Faa^li^si Mienh. Ninh mbuo kungx nduov mienh hnangv, benx Faa^li^si Mienh aqv, mv baac corc zeiz aengx mingh gan ninh mbuo, corc zeiz aengx mingh zunc ninh mbuo, aengx mingh muangx ninh mbuo. Ih jaax hnoi maaih mienh camv haic hnangv nor. Hiuv duqv gorngv mbuo ganh nyei fin-saeng yiem mbuo jiu-baang njaaux nyei jauv mv zuqc aqv, mv baac yaac mv cuotv, yaac mv biaux, yiem jienv wuov nyei, tengx jienv dengv jienv mingh nyei. Yesu jaa-ndaangc mbuox ziangx mbuo, Ging-Sou jaa-ndaangc mbuox ziangx mbuo, oix zuqc simv naaiv nyungc mienh. Liuz aengx maaih ndo wuov nyei nyungc baav dongh wuov longc jienv nyei leiz mbuo buatc taux Faa^li^si Mienh la'ngopv. Faa^li^si Mienh la'ngopv guaix taux se ndo wuov nyei Dingh Gong Hnoi. Yesu longc Dingh Gong Hnoi, mv zeiz kungx longc Dingh Gong Hnoi hnangv lorqc. Yesu mingh haaix naaic ninh kungx zoux kuv sic. Ninh buangh zuqc mienh ndortv naanc, buangh zuqc mienh maaih baengc, buangh zuqc mienh ndo wuov nyei zuqc mienv muoqv. Ninh maiv dorh Dingh Gong Hnoi daaih longc jienv jiex ndaangc, aeqv, bun ndo wuov naaic deix mienh zuqc kouv. Mbuo mangc ndo wuov nyei, Yesu yiem Matv^taai Sou 12 zaang da'10 yiemc, Yesu zorc longx dauh buoz waaic nyei mienh. Ninh nyei buoz waaic mi'aqv, ninh buoz naaic maiv haih nyuotv mi'aqv, maiv haih zoux gong aqv. Yesu buatc ninh yiem Matv^taai 12 zaang da'10 yiemc wuov, Yesu zorc longx ninh nyei buoz, yaac yiem Dingh Gong Hnoi. Liuz aengx zuqc Faa^li^si Mienh guaix, zuqc Faa^li^si Mienh ngopv. Yesu aengx zorc dauh jaaiv jutv nyei m'sieqv dorn. Yiem Lugaa Sou da'10 zaang da'10 mingh taux 17 yiemc, mbuo buatc maaih dauh m'sieqv dorn nor, ninh nyei jaaiv jutv daaih kouv gau, maiv haih yangh jauv mv zaqc, mingh haaix yaac daaih ndoqv jienv mingh, ga'naaiv yaac maiv haih nyiex, maiv haih mangc wuov ndaangc, daaih kungx ndoqv jienv mangc nzengc hmien maengx mingh hnangv. Yesu buatc wuov dauh m'sieqv dorn jaaiv jutv daaih korv-lienh haic ninh. Buangh haaix dauh Yesu zorc haaix dauh, buatc haaix nyungc Yesu tengx liuc leiz. Faa^li^si Mienh aengx guaix Yesu, nqemh Yesu zorc dauh m'sieqv dorn jaaiv jutv naaic bun ninh longx daaih. Yiem Dingh Gong Hnoi. Liuz aeqv, Faa^li^si Mienh aengx guaix Yesu yiem Yo^han da'9 zaang da'1 mingh taux 16 yiemc. Yesu zorc dauh mienh m'zing maengh nyei dorn, ninh m'zing maengh mangc mv buatc jauv. Ndo wuov njang hmuangx ninh yaac mv hiuv, hnyouv yaac mv hiuv. Yesu korv-lienh haic ninh, zorc dauh mienh nyei m'zing ndo wuov njang daaih. Aengx zuqc Faa^li^si Mienh guaix, aengx zuqc Faa^li^si Mienh ngopv, nqemh longc Dingh Gong Hnoi. Aengx jiex mingh yiem Lugaa Sou 14 zaang, mbuo aengx buatc Yesu zorc dauh ndo wuov nyei m'jangc butv gomh huv baengc. Ninh butv gomh huv, ziangh sin huv waaic nzengc gengh zueiz, mienh yaac youx, mienh yaac nzorng ninh, ninh yiem haaix yaac kouv, bueix bueix mv duqv, zueiz zueiz mv duqv, gomh huv baengc haaix ndau butv buangv nzengc, orv huv nzengc. Yesu buatc ninh, korv-lienh ninh, zorc ninh longx daaih. Yaac yiem Dingh Gong Hnoi, Faa^li^si Mienh yaac nzorng yaac ngopv. Mbuo aengx buatc Yesu zunc hieh guaiv mienv cuotv yiem Maako Sou da'1 zaang 21 mingh taux 25. Yesu zunc hieh guaiv mienv cuotv yaac dorngc Faa^laa^si Mienh. Mangc gaax, mv deix Faa^laa^si nyei mienh naaiv gorngv zoux fin-saeng hiuv duqv leiz, hiuv duqv Ging-Sou longx haic aqv. Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic zorc mienh longx hnangv. Ninh mbuo yaac guaix weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo gorngv Dingh Gong Hnoi naaic maiv horpc zuqc zoux haaix nyungc. Mienh daic yaac sueih binc mienh daic, mienh butv baengc yaac sueih binc mienh butv. Mienh buangh sic yaac sueih binc mienh buangh. Mv bun Yesu longc norm hnoi zorc mienh camv. Dongh mv deix naaiv ndau wuov zoux bun mbuo buatc taux gorngv dongh wuov gan ndau wuov nyei zinh ndaangc mbuo buoqc zaangc nyei jauv, dongh wuov doix-dekc zuqc Ging-Sou wuov deix wuov, mbuo mv zuqc ei naaic zoux. Yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yie ong-zeiv ninh zorqv ndau wuov zipv mienv nyei sou jaaux gimx la'haaix yietc zungv ndau wuov nyei mingh buov guangc. Buov guangc liuz dorngc gau yie mbuo nyei mienh muoz, yie mbuo mienh muoz baeng mienh daaih caux ninh ndau wuov gox sic, caux ninh zoux sic. Nqemh ninh sienx Tin-Hungh se sienx aqv, zorqv m'deix ndau wuov nyei mienv nyei sou la'haaix buov guangc nzengc, dorngc haic ninh mbuo. Ninh mbuo baeng daaih caux yie ong-zeiv zoux sic. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie ong-zeiv maaih ndau wuov hnamv duqv cuotv daaih mbuox ninh mbuo, meih mbuo gorngv yie sienx Tin-Hungh dorngc haic meih mbuo. Yie buov mv deix sou naaiv dorngc haic meih mbuo, buov mienv nyei gaav dorngc haic meih mbuo. Meih mbuo mingh nqamv yie nyei sieqv nangh daaih, nyei dorc duqv zinx wuov. Meih mbuo mingh nqamv ninh nangh daaih, maiv haaix dauh haih dau, maiv haaix dauh haih baatc ninh. Da'naaiv lenz lenz nyei nzuonx nzengc mi'aqv. Mbuo baamh mienh nyei hnyouv naaic gengh doqc gengh cunv wuov deix naaic, doqc gengh doqc, gengh cunv gengh cunv gau. Da'faam yiemc se cing-nzengc leiz. Cing-nzengc leiz se mbuo ndau wuov gauh camv mbuo mangc yiem ziepc diuh lingc, dongh mbuo duqv mangc jiex daaih wuov. Ziepc diuh lingc benx jiez gorn tengx mbuo. Mv baac cuotv liuz naaic ninh maaih camv nyei. Ziepc diuh lingc se tengx mbuo jiez gorn, tengx mbuo hungh hec bieqc hnyouv. Yie dorh mbuo mangc Ging-Sou yiem da'yietv Ko^lin^to da'6 zaang da'9 mingh taux 11 yiemc. Ging-Sou mbuox mbuo, jiez gorn benx waac naaic, meih mbuo maiv hiuv fai? Zoux waaic sic nyei mienh maiv haih duqv yiem tin-dorngh nyei guoqv. Maiv dungx nduov ganh oc. Da'faanh zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, hienx auv hienx nqox, m'jangc dorn maaic sin, m'jangc hienx m'jangc, m'sieqv hienx m'sieqv, luv mienh, mauv ga'naaiv, hopv diuv nquin, gorngv doqc mienh fai zoux zaqc. Naaiv nyungc mienh maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Yiem naaiv maaih 10 nyungc, dongh wuov Ko^lin^to gorngv daaih. Mv deix mienh naaiv, mv deix 10 nyungc zuiz naaiv, Tin-Hungh mv longc naaiv nyungc mienh bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. 11 yiemc, dangh yie dorh mbuo mangc muonc. 11 yiemc, zinh ndaangc meih mbuo yaac maaih naaiv deix, zinh ndaangc meih mbuo yaac maaih deix zoux naaiv nyungc mienh. Mv baac ih zanc meih mbuo kaux Tin-Hungh Giduc caux mbuo nyei Tin-Hungh nyei Singx Lingh ziouc duqv nzaaux nzengc meih mbuo nyei zuiz, bun meih mbuo benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh, yaac duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yie dorh mbuo setv mueiz mangc taux 10 nyungc zuiz, 10 diuh gapv-jaaix dongh Tin-Hungh duqv mbuox ziangx baamh mienh. Yiem da'yietv Ko^lin^to mbuo coqv doqc baac liuz, dongh naaiv nyungc zuiz, dongh naaiv nyungc zoux dorngc nyei nyungc jauv, Ging-Sou gorngv mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Tin-Hungh mv zipv naaiv nyungc mienh. Jangx mbuo coqv doqc baac, da'yietv, dongh haaix yiemc mienh maiv luonx horngc. Maiv luonx horngc nyei mienh se dorng jaa daaih aengx mingh ceux jienv mingh, hienx jienv hienx, hienx jienv mingh. Da'faanh maaih dorng jaa daaih liuz wuov, mbuo mv kangv guangc mbuo a'nziaauc nyei jauv, mbuo wuov nyei zoux jienv mingh, mbuo Mv duqv Yesu nyei buoz-nziaamv guangc mbuo nyei zuiz, mbuo mv duqv nyiemc nzengc mbuo nyei zuiz, naaiv yiemc mienh mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Da'nyeic, baaix miuc-fangx. Nyungc-nyungc buoqc zaangc nyei jauv cuotv liuz sienx Tin-Hungh, benx baaix miuc-fangx nzengc. Cuotv liuz zipv Yesu yiem mbuo nyei maengc, cuotv liuz naaic ganh nyungc mbuo buoqc zaangc nyei jauv maiv haih dorh mbuo duqv njoux, maiv haih guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv benx yietc nyungc mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Da'faam, hienx auv hienx nqox. Hienx auv hienx nqox nyei mienh, ei Ging-Sou mbuox mbuo, naaiv nyungc mienh Tin-Hungh mv zipv bieqc tin-dorngh guoqv. La'hlopv, tin-dorngh guoqv naaic nzengc nyei, cing-nzengc haic. Da'feix, m'jangc maaic sin. Mbuo zinh ndaangc hnoi mbuo kungx hiuv duqv gorngv m'sieqv maaic sin hnangv oc. Ih jangx, Ging-Sou mbuox mbuo naaiv zungv ziex cin hnyangx jiex daaih. Ih zanc m'jangc maaic sin, ziex norm dorngx m'jangc maaic sin, yietc norm dorngx ndo wuov nyei za'eix longx jiex, yie mv taux jiex mv baac yie duqv hoqc hiuv taux se yiem Hong Kong. Maaih deix mbuo haiz jiex yie nyei m'sieqv dorn yiem Hong Kong gauh camv, ndo mbuo guai maaih banh zeic zoux gong longx nyei m'sieqv dorn, maaih cong-mengh longx nyei naaic ninh mbuo mv dorng jaa. Ninh mbuo mv oix bun dorng jaa nyei leiz ndoh jienv ninh mbuo. Ninh mbuo mv oix bun ninh mbuo nyei nqox zueiz jienv ninh mbuo nyei jaang, gunv jienv ninh mbuo, ninh mbuo bun ninh mbuo mv duqv bungx nqoi. Haaix zanc ninh mbuo qiemx zuqc m'jangc dorn, ninh mbuo maaih m'jangc dorn maaic sin nyei dorngx. Ninh mbuo zoux gong longx, ninh mbuo maaih zinh maaih nyaanh, mingh taux mingh oix longc haaix dauh m'jangc dorn ginv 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 daaih gorngv jaax-zinh liuz aeqv, yie naaic mingh wuov douc aqv, benx ninh mbuo saeng-eix mi'aqv. M'jangc dorn maaic sin, zinh ndaangc mbuo doqc Ging-Sou, hnangv naaiv fungc hnangv nor laeh. Mbuo kungx haiz gorngv m'sieqv dorn maaic sin hnangv. Ging-Sou mbuox ziex cin hnyangx ih zanc benx jienv nyei. Da'hmz, m'jangc hienx m'jangc. Naaiv dongh janx waac gorngv ndo wuov gay fai homosexual. Homosexuality nyei mienh mv goiv hnyouv guangc zuiz, Tin-Hungh maiv zipv bieqc tin-dorngh guoqv. M'sieqv hienx m'sieqv, da'luoqc yiemc, da'luoqc nyungc, m'sieqv hienx m'sieqv. Yie mbuox mbuo ih jaax hnoi ndo wuov nyei, yie oix zuqc liemh gorngv, liemh mienh gorngv aqv. Zinh ndaangc mbuo kungx haiz gorngv janx hnangv, ih zanc benx mienh aqv. Mv dorng jaa liuz aeqv, ndo wuov nyei maaih m'jangc longc m'jangc, m'sieqv longc m'sieqv, tov zuiz gorngv waac mv junh, m'sieqv longc m'sieqv, a'hmuangx bueix buo norm ziangh hoc hnangv. Ndo wuov nyei ih ndorm gorngv-famv zoux gong mv nangc ndo wuov tongx dapc. M'sieqv longc m'sieqv nyei yaac camv jienv faaux liuz ninh mbuo mv dorng jaa. Maaih deix dorng jaa, dorng jaa daaih mingh mbuox hungh jaa bun leiz ninh mbuo. Mbuox hungh jaa bun leiz ninh mbuo, ndo wuov i dauh m'sieqv longc doic, i dauh m'jangc dorn longc doic, bun leiz ninh mbuo maaih benx dorng jaa nyei piux. Diex hnoi ndo wuov mv dauh mv zoux gong, mv dauh zoux gong longx nor, mv dauh nyei horqc morc mbatv naaic tengx duqv mv dauh. Liuz diex hnoi ninh daic nor, dongh ziangh jienv wuov dauh wuov aengx duqv ninh nyei mienh maengc nyaanh duqv ziex nyungc nyei. Ih zanc cingx daaih maaih mueiz gauh nzaeng deix jauv faaux. Obama dauh dauh ndo wuov nyei president dengv taux mv deix jauv hiaangx faaux daaih. Liuz aeqv, ndo wuov nyei ih zanc mv dauh hungh yaac aengx dengv jienv mingh. Mv dauh hungh Joe Biden mba'hnoi ninh ndo wuov ganh gorngv cuotv waac daaih ninh mbuox gorngv dongh wuov mbuo ndo wuov nyei m'jangc hienx m'jangc, m'jangc longc m'jangc, m'jangc tiuv benx m'sieqv, m'sieqv tiuv benx m'jangc wuov, yie benx dengv meih mbuo nyei president. Ninh ganh nyei waac yiem ninh nyei nzuih gorngv cuotv daaih, I am your president. Mangc gaax norm lungh ndiev mienh muoz-doic, mangc gaax norm lungh ndiev lunc nyei jauv, lunc jienv mingh. Liuz aeqv, aengx maaih luv mienh, da'cietv nyungc mbuo buatc luv mienh. Luv mienh nyei mienh naaiv mv goiv hnyouv guangc zuiz, maiv duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Da'betv nyungc mauv ga'naaiv. O yoc, mbuo mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung, yie mv gorngv mbuo, yie ganh nyei ndo wuov dingh cie nyei dorngx mbuo gorngv garage, fai mienh waac mbuo benx siang-waac gorngv ga'laa lotv fai ndo wuov ga'laa. Mbuo mangc janx nyei sou nor lorz mv buatc mv joux waac ga'laa, mv baac mbuo daaih hiuv duqv nyei. Ga'naaiv bienh camv gau, dapv buangv nzengc, maiv haih dorh cie bieqc mv duqv. Mv jienv jiex, naaiv jiex aengx caux jienv nyei youz aengx tengx yie gomv deix norm liuh dorn, mbuo heuc shed. Oix zuqc gorngv taux junh oc, gorngv mv junh nor ninh maaih ganh nyungc qiex mv benx muangx oc. tengx yie gomv duqv norm liuh dorn daaih, norm liuh dorn yaac buangv nzengc. Hnangv naaic, Ging-Sou gorngv mauv ga'naaiv, yie ziouc daaih hnamv, naaiv yie mv baac mauv haic niaa. Mv baac mauv gau, yiem Aa^me^li^gaa deic-bung, gunv yiem lauh gunv mauv ga'naaiv. Mv baac naaiv se eix leiz se mbuo dorh ganh nyungc daaih gauh longc jienv jiex Tin-Hungh. Mbuo dorh ganh nyungc daaih gauh longc jienv jiex Tin-Hungh benx div Tin-Hungh, benx hnangv mbuo buoqc zaangc nor. Hnangv maaih mienh naaic, ninh mbuo hnamv gau ninh mbuo nyei gong, ninh mbuo mv gunv ninh mbuo fu'jueiv, mv gunv ninh mbuo auv-jueiv, mv gunv jiu-baang nyei gong, mv gunv taux ganh nyei ziangh maengc, gengh mangc jienv ndo wuov gong zoux. Naaiv mbuo haih dorh ganh nyungc daaih buoqc zaangc benx mauv ga'naaiv, mauv norm baamh gen nyei. Da'juov nyungc, hopv diuv nquin. Hopv diuv nquin nyei mienh, tin-dorngh guoqv mv maaih dorngx bun hopv diuv nquin nyei mienh bieqc. Da'10, gorngv doqc mienh fai zoux zaqc. Gorngv doqc mienh fai zoux zaqc. Mv deix mbuo coqv mangc liuz, Ging-Sou mbuox mbuo yiem Da'yietv Ko^lin^to da'6 zaang da'9 mingh taux 11. Mienh muoz-doic mangc janx nyei Ging-Sou ndo wuov maaih deix gorngv daaih aengx gauh jangv deix, gorngv daaih aengx gauh mingh duqv go deix. Naaiv hlaau zunv gorngv taux 10 nyungc dongh wuov ndortv deic nyuoqc nyei zuiz. Cuotv liuz mv deix mienh nyiemc Yesu benx ninh mbuo nyei Ziouv, duqv Yesu nyei bu nziaamv nzaaux ninh mbuo nyei zuiz, guangc nzengc ninh mbuo nyei zuiz mingh, mv deix zuiz cingx daaih mv baengx ninh mbuo ndortv deic nyuoqc. Hnangv naaic ih ndorm mbuo juangc jienv hoqc nyei se njiec mbuo naaiv benx daauh borqv. Bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo daaih aengx gorngv nqa'haav laai nyei borqv. Nor jiu-baang doic mbuo yietc zungv souv jiez sin, mbuo juangc jienv daux gaux liuz aeqv, aav dangh mbuo aengx daux gaux weic ndo wuov baengc nyei jauv. Ndaangc mbuo daux gaux setv norm nziex, mangc gaax maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo oix qiemx zuqc daux gaux weic taux fai? O, zoih loc nyaam wuov oc. O, mbuo hiuv duqv gorngv ndo wuov ih zanc mbuo nyei mienh muoz-doic, yie buonc mienh se zoih loc mbuo hmuangv doic. Ninh ndortv mingh, yie hnamv daaih nyaam ninh, ninh hnamv camv, ninh nzauh. Mv nzunc mv maaih m'jangc dorn caux mbuo, maaih ziex nyungc ga'naaiv-jaax, maaih ziex nyungc ndo wuov nyei qiemx zuqc sai longc nyei jauv, yaac oix zuqc aengx liuc leiz zoih loc nyei sei. Loz mbuo yaac hmuangv doic yaac qiemx zuqc mbuo daux gaux weic ndo wuov nyei ninh nyei ong-daa ganh lengc jeiv nyei paaiv waac bun ninh nyei weiv tengx ninh ndo wuov nyei taan Ging-Sou yiem ndo wuov fungx sei nyei hnoi. Hnangv naaic maaih camv nyungc nyei loz yaac oix zuqc liuc leiz ganh maaih ganh nyei gong, maaih ganh nyei hmuangv doic. Nzunc naaiv ndo wuov buangh zuqc ninh ong-daa nzuonx seix nyei ziangh hoc hniev nyei bun ninh mbuo. Hnangv nor tov mienh muoz-doic jangx jienv daux gaux weic ninh mbuo hmuangv doic ceix jienv gauh camv se zoih loc nyaam oc. Ninh za'gengh nzauh camv daaih nor, jaan nyuotv mbuo nzauh nyei ziangh hoc naaic nzauh camv mbuo nyei jaan nyuotv, nyuotv daaih zoux bun mbuo benx cuotv ziex nyungc baengc nyanc mv kuv bueix mv njormh. Nor mbuo yietc zungv gamh hnyouv daux gaux weic mbuo jiu-baang mienh. Maaih deix dongh wuov gorngv taux nyei mbuox, meih mbuo hiuv duqv ninh mbuo buangh zuqc kouv, buangh zuqc aqc nyei qangx wuov, mbuo yaac jangx jienv daux gaux weic ninh mbuo oc. Nor mbuo gamh hnyouv daux gaux. Tin-dorngh Diex, yie mbuo ceng meih, yie mbuo taaih meih, yie mbuo bangc meih, yie mbuo kaux meih, benx yie mbuo nyei ndie-sai, benx yie mbuo orn hnyouv sai, benx yie mbuo nyei Tin-Hungh, beu goux yie mbuo, ziux goux yie mbuo, hnamv yie mbuo, nyaangc yie mbuo, dorh yie mbuo. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo juangc jienv buoqc zaangc Ziouv njiec mbuo naaiv. Mv baac yie mbuo lengc jeiv nyei jangx taux yie mbuo maaih yietc buonc yie mbuo nyei jiu-baang hmuangv doic, se zoih loc gorx. Ninh duqv leih norm baamh gen mingh, zengc njiec se ninh nyei m'sieqv dorn caux ninh nyei hmuangv doic. Ninh mbuo kuonx hnyouv camv nyei, zoih loc nyaam yaac gengh ndoqc. Mv daan ndoqc hnangv, ninh yaac nzauh heix taux wuov ndaangc nyei ziex nyungc. Yaac loz mbuo hmuangv doic oix zuqc tengx jienv liuc leiz sou-gorn nyei jauv, liuc leiz biopv sei nyei jauv, maaih camv nyungc nyei bun loz ganh oix zuqc liuc leiz. Tov Tin-Hungh bun cong-mengh. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv naaiv biauv mienh oc, bun dongh ninh mbuo ndoqc hnyouv nyei ziangh hoc haih duqv haiz gorngv Yesu yiem nitv fatv ninh mbuo nyei, dongh ninh mbuo nzauh maiv lamh kaux, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Yesu benx ninh mbuo nyei doic. Yesu mv leih ninh mbuo, yiem nitv jienv ninh mbuo nyei ga'hlen, tengx qaqv ninh mbuo, tengx za'eix ninh mbuo. Ziouv aac, Ziouv, meih benx yie mbuo nyei ndaauh kaux dorngx. Meih benx yie mbuo nyei domh torngv-baaih, benx yie mbuo nyei fiuv-torngv-baaih. Dongh yiem naaiv nyei mienh muoz, haaix dauh mun hnyouv, haaix dauh ndortv hnyouv, haaix dauh maaih baengc yiem ninh mbuo sin, maaih hmuangv doic la'nyauv nyei sic fai i hmuangv maiv horpc doic nyei jauv fai domh mienh caux fu'jueiv maaih la'nyauv nyei sic fai haaix dauh caux hungh jaa fai caux ganh dauh laangz zaangc mienh maaih sic fai, mv gunv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc, yie mbuo tov juix bun Ziouv Tin-Hungh. Meih benx yie mbuo nyei Tin-Hungh, dongh hiuv duqv nyungc-nyungc, bieqc hnyouv nyungc-nyungc, haih bun paaiv nyungc-nyungc zingx, paaiv daaih horpc, paaiv daaih mv pien, paaiv daaih mv waengc. Haaix dauh yie mbuo gengh maaih lamh bangc maaih lamh kaux se yiem Ziouv Tin-Hungh hnangv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh beu goux jienv Ziouv nyei naamh nyouz, beu goux jienv Ziouv nyei jiu-baang yiem mv norm qangx, dongh mv daan wuon-baengc hieh-baengc daaih hoic yie mbuo buonv-sin, mv baac maaih ga'qiex nyei jauv, maaih ganh fingx Janx nzorng yie mbuo, ndopv yangh m'nqorngv-jieqv nyei mienh, maaih ganh fingx Janx mv bieqc hnyouv, zoux doqc zoux cunv, maaih mienh zuqc ndortv maengc, maaih mienh zuqc mun camv haic. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx yie mbuo dangv jienv haih simv cuotv nzengc mv deix yietc zungv waaic nyei sic oc. Ziouv aac, yie mbuo mau haic, yie mbuo buangh mv duqv, yie mbuo buangh zuqc nor yie mbuo ziouc diev mv hingh aqv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun qaqv dauh dauh oc. Yie mbuo laengz zingh meih, yie mbuo dor-ziec meih hnamv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo, yaac haiz yie mbuo nyei daux gaux waac, yaac dau yie mbuo nyei daux gaux.